Gracias. Sou, an do wiere mer dann scho bëssen éischter. Kucke lo just, den Eric ass net do, ob der mech héiert, ob den Toun sou gutt ass. Eng Kéier selwer nogelauschtert, misst awer klappen. Sou, ech waarden nach bis 6 plus minus, wou mer jo versprach hunn, dat hei ze starten. Mir haten elo e bëssen éischter de Stream gestart, well doheem beim Eric e bësse méi Action erëm ass. Mee dann si mer awer hei on time an ech hänken och eréischt a 4 Minutten, respektiv gläich 3 Minutten u mat spillen an och eeben ze erklären. Traum Aandrech Plaz an der Octo Expansion do. Wann een domm plappert op Youtube an d'Leit engem och hei nolauschteren, dann. D'Sherry schreift mer Good luck, dat brauch ech haut effektiv an deem heiten Deel. Spéider wäert den Eric bëssen hei d'Regie iwwerhuelen an Kommentar kucken. Zwou Minutte geet da lass. Ech wonnert wann d'Schei sou ronderëm hampelen. Ech si grad am gaangen selwer e bëssen d'Qualitéit ze kucken nach éier et lass geet, mee ech mengen dat do misst flësseg genuch sinn. Dir wësst jo, ass éischter fir Let's Play Parts bis elo gewiescht an een Livestream selwer ass dat do nach net richteg ginn, ausser ech war eben Co-Kommentator mam Eric an net selwer Spiller sou. Ok, den Toun ass och gutt kréien ech geschriwwen an et ass och 6, dann geet de Buttek hei lass. Ech warne just vir, ech wäert elo net am Discord och vill nokucken, mee ech kucken den Youtube-Chat eran. Sou, mir hu 6 Auer, dann begréissen ech iech zum 39. Part, respektiv éischte Livestream hei am Octo Expansion Deel. Mir haten, ech mengen et war Juli 2019, hunn ech mer opgeschriwwe gehat, effektiv hat ech de Mond grouss opgerappt an ech géif hei e Livestream eng Kéier maache fir déi lescht Missing Levels. An dunn 2019, Enn 2019 krut, hat ech dann mol éischtens eng Paus gemeet, e bëssen no Aandrech Platz muss een dat mol maachen, jo esou loung ech wéi heen do ongeféier zwee Méint laang. A wéi ass d'Geschicht viru gaang? Also ech erzielen elo meng Excusen op wisou et ni zu deem Livestream hei komm ass. Du krut ech Enn 2019 gesot, du hues Ufanks Januar den Ustellungsexamen. Du war dee eriwwer, dunn ass de Corona-Schissi ugaang. An jo, déi Idee mam Livestream war deem, dat ech eng Kéier beim Eric sur place giff dat Ganzt maachen an ass ni dozou komm, well jo ganz mam soll jo e bëssen Distanz a sou halen, hu mer halt ëmmer gemengt, ass vläicht net den ideale Moment fir dann zu zweet do eescht ze zocken an ech bei him dann am beschten nach ganz maachen. Et leeft elo esou of, hien hëlt dat Ganzt hei via Discord-Livestream op. An nee mécht da fir iech de Stream an, also ech streamen op Discord an vun Discord op Youtube mécht den Eric fir iech. Wat maache mer haut? Ech kann eng Kéier hei iech weisen. Mir hunn nach zwee Levels ze spillen, keng zwee schéiner. Just iwwer dee wou ech, ech mengen dat do ass. Dat ass ee Level, ech hat eng Kéier mam Melvin dat probéiert, deen hat ech souguer bal gepackt. Een aner Level gëtt eng Sauerei. Ech kucken nach eng Kéier. Bon, soit, ech starte lo mat deem heiten, also d'Schwindelhöhe. Et sinn zwee Levels, wéi soll ech et erklären? Ja. Kann engem liicht dronken do ginn, ne? Deemools am Let's Play net hikrut an ech hoffen ech kréie se Audiostream, also d'Erklärung vun deem Livestream dee geet sou laang wéi et geet. Ech hat zum Eric gesot ech hoffe ech si jo bis 10 fäerdeg an der Hoffnung dat mer och déi 10 Levels gepackt hunn. Mee bon ech kann nach herno e bësse quasselen, mee ech denken mir fänken do elo u mat spillen. Déi meescht déi dat hei och kucken hunn och dee Let's Play iwwerhaapt verfollegt gehat. An se wëssen och wou et gehappert huet. Ech wäert do vläit herno e puer Tipps an Tricks vun e puer Experten hei aus dem Land kréien, déi dat Spill méi intensiv gespillt hu wéi ech definitiv. Mee bon, mir trauen eis da lo mol hei an den I05 respektiv B08 eng Kéier ze weisen, dat Spaghettimonster hei, kann een esou nennen, jo. I war fir mech ëmmer d'Idiotelevelen an deem Let's Play an bleiwen se weiderhin. Schwindelhöhe, gi mer eis dat mol ukucken, wat dat scho méi war. Momentan sinn ech nach net salzeg, mee Dir wäert menge, Dir wäert et erwaarden, a puer Versich wäert de Salzpegel klammen, well ech hat do Krämpes. Also definitiv, ech wäert dat opsnipen, dat do probéiere ech scho gëtt mat engem Klotzer. Dir wësst, wéi gutt ech am Snipe sinn. Ech mengen, de Melvin hat mer gesot, huel ëmmer déi lénks Säit, dat ass déi méi einfach Waff. Obwuel si mer hei de Klecks an der Mëtt ginn. Mam Platscher. Klecksbommen dat Ganzt hei eis iergendswéi ënnert d'Äerm ze gräifen an ze packen. Sou, mir hunn uewe lénks 5 Liewen. Ech kucken eng Kéier, déi gesitt der elo natierlech net, mee déi musst am Fong och net, woubäi et wär vläicht besser, wann der mer herno gesitt, da gesitt der och ëmmer wéivill Këschten nach ze maache sinn. Mee bon, et sinn 30 Këschten, déi eis hei elo erwaarden an ech denken awer, ech leeë elo mol lass. Ufank misst et am Fong nach goen. Ech wäert och heiansdo elo e bëssen hei Brain AFK näischt soen, well ech mech e bëssen hei heiansdo probéieren ze konzentréieren, och wann dat an engen Let's Play Parts net ëmmer. Hunn déi gespillt, mee ech hunn awer d'Fangere gelooss vun heite Levels an schéngt scho gutt an toxesch ze ginn. Dat hätt net misse sinn. Also wat ass mäi Problem hei mat deem Level? Ech hu heiansdo dat Spranggefill net drop. Mä du sollt och méi laang gedréckt halen, dann spréngs de och e bësse méi héich, respektiv méi wäit. Ech loossen dat do elo mol eng Kéier sinn. War och scho rëm knapp. Also et ass net meng favorite Geschicht dat hei. Dat war och scho knapp. Also et gëtt Spaass bei 36 probéieren dat elo mol e bëssen ze erwähnen hei. Wéi dat da grad leider net fir iech, net fir mech. Uiuiuiui. 9 vun 30 by the way. Ja. Kommen da direkt 3 maneen. Kënnt de Spaass deen ech deemools gehaasst hunn. Iergendswéi sinn ech laanscht komm, mir sinn 19 vun 30. Ja, an dann hänkt de Buttek. Mee sinn optimistesch awer nach, well dat do mengen ech schon ni, respektiv seelen esouwäit hikrut. Mir hu jo awer Zäit den Owend, an Dir sollt jo och net elo 10 Minutte schonn hei anhänken an mécht mech och wéisou ech dat do ni als Let's Play gemeet hunn. Ass vläit och bësse monoton a latzeg nozekucken, well et ass ëmmer dat nämmlecht wat geschitt. Ech verréiere wéi der gesitt. Dat ass de Problem par rapport zu engem Let's Play Part wou ech heiansdo nokommentéiert hunn. Hei muss ech spillen, iwwerleeën an schwätzen an wat weess ech nach alles maachen. Alles matenee Multitasking ass anscheinend net sou meng Stäerkt. Do mol ja, maache mer léiwer net. Mir probéieren dat an Zukunft ze evitéieren. Uewe riets gesitt der iwwens sou Punkte mat deenen sech kann hei ëmmer erëm zréck erkafen. Dat gesitt der jo mat 69.000 misst mer dat erméiglecht sinn eng länger Zäit ze maachen. Dat ass och gutt sou, also dat ass wann een d'ganz Spill duerchgespillt huet awer machbar bis op dat do. Voilà, da gesitt der elo letzten Checkpoint ass ëmmer bei dem Troll hei ganz den Ufank ne an duerfir hunn ech déi zwee Levels do gehaasst. Mir kënnen dat do nach 68 mol hei maachen an da gëtt et bëssen eekleg. Ech weess och net wat da geschitt, vläit kréie mer dat haut hin. Verschidde Leit wäerte lo scho soen, da fänks Let's Play erëm vun Null un. Ech mengen do misst ee vläit mat dem Gyrosensor eng Kéier mol sech ugewinnen ze spillen. Dat ass och bëssen eng de Misär deen ech während an de Levels hei gesinn, well ech do ëmmer ronderëm ech wëll dat gesitt grad wéi een 1000 där Checkpoint Punkten einfach aus der erausgehäit. Mee mir hunn et jo dichteg getéint, mir kënnen dat hei maachen, awer si schmol. Ech mengen wann dat awer de Fall ass, da flitt de Contrôle awer hei duerch d'Kummer eng Kéier, da kënnt der Gëft drop. Iwwregens d'Donkey Mask läit och hei niewendrun, ech mengen einfach als Glécksbrénger oder ech weess net wéi soll en et soss definéieren, als lescht Hoffnung. Herno spillen ech mat der Mask vläit of, wann iwwerhaapt net méi geet, wann komplett frustréiert ass, an da kommentéieren ech och mat enger Mask dat heiten déi ganzen Zäit, dat kann och witzeg ginn. Esou vill och dozou. Salut Loris Raptor an Merci Pilou. Mir fänken natierlech mam schwéiersten direkt un, do si mer och erëm ganz clever gewiescht vun den zwee Levels, deen heite misst deen bësse méi schwierege sinn, soen ech mol einfach elo als Excuse, ne, de variéieren scho de ganzen Zäit zu Part, mir sichen Excusen. Zweet Versuch wäert ech do verschidde Leit Strécher maachen, wéi oft ech dat hei variéieren. Vill Spaass dobäi, dir wäert bësse méi grouss Plaz brauchen wéi klenge Knäipziel, soen ech mol sou, et wäerten der puer méi ginn. Wegborsten a wat scho bal geschitt. Dat ass net esou evident dat hei. Ech froe mech nach ëmmer wéi ech de Rescht gepackt hunn. Also do waren och Saachen heiansdo dobäi, dat war ganz clever. Bon, kann een ofhaken. Wéi de Melvin huet mech getrollt an dat lénks ass dat schwieregst an riets Klotzer kann et och net sinn. Also kanns mer net undinn dat de Klotzer hei déi einfach Woff ass. Also wann ech hei mat fäerdeg sinn, da kucken ech mer eng Kéier japanesche Freak un, deen dat mat engem Klotzer packt dee Level. Et gi jo Leit déi alles mat all Waff ier si nach duerchgespillt hunn. Äisknapp. Ech weess net wéi dir beim Nokucken hutt, mee ech maache schonn d'An hei. Spillen heiansdo zou. Et ass ze knapp heiansdo. Et soll net langweileg ginn, also da mierkt der dann deen eenzege wahrscheinlech Lëtzebuerger deen dat hei geleist, also Let's Played huet, deen spillt Chasse mëll dann, kann ee bal soen, jo. Do sot hu jo dat do iwwerhaapt duergeet. Ah, schued. Dat ass eng Passage, ech haass ze ze frecksen, mir si mol eng Kéier erëm dohinner komm, ass och e schéint Gefill. Schlëmmst ass, ech hunn nach guer net gesinn, wat zum Schluss kënnt an deem heiten Level, also ech mengen 24, 25 ass Beschtleeschtung bis elo gewiescht, ech oft schonn hei veréiert hunn. Och näischt, lieb wohl, schön ewech. Dann zweekert dat natierlech och net. Dat ass d'Sauerei bei der Saach. Du muss se alleguerten hanneree kréien, well soss ass Game Over. Anscheinend kenne mer dat net sou gutt. Hm. Mir kënnt scho sou vir, wéi wann ech eng Stonn géif spillen, well ech schenken e bëssen toxesch ze ginn, wat dat hei ugeet. Probéieren awer e bëssen mech zréckzehalen. Ass jo selwer Schold, ech hunn deemools Schnëss opgerappt, wat dat ugeet. Ech mengen den Eric ass erëm zréck, wann ech dat Ass héieren. erëm do, jo. Ech weess awer net, wéi laang ech bleiwen. Yes. Mee ech komme mol e bëssen ënnerstëtzen. Yes. Ech mengen de Start ass iech gegléckt, quitte dat ech permanent hei erofsprange muss. Toun krut ech och gesot ass gutt. Eric, wann s de just d'Méiglechkeet hues, du gesäis et vläit, mir hunn de Problem dat d'Mask lo bëssen ze vill uewe lénks ass, dat d'Leit net d'Këschten ges, also et ass eng. Dann beweegen ech déi puer Meter weiter. Wéi soll ech soen, d'Leit gesinn net wann wéivill Këschten nach ze maache sinn. Ech hunn dat elo mol elo mëndlech gesot. Mee bon, déi Mask muss am Livestream dra sinn, d'Leit, d'Insider wësse jo souwisou Bescheed. Sou. Ech kann se e bësse méi kleng maachen, dann ass se net méi am Bild. Voilà. Ech denken, dat ass Ech dësen liese mol nach e Pro-Tipp, Wann s de B-Knäppche méi laang unhäls, méi laang an der Loft bass, hien nees sprangen. Ja, anscheinend gesäit een dat, dat ech net de B-Knäppche laang genuch drécken. Kuck mer eng Kéier, ech mengen awer dat do misst perfekt sinn wat d'Gréisst ugeet, da gesinn d'Leit och dat ech d'Liewen hei ofballeren. Voilà, mam B-Knäppche méi laang unhalen, dat schéngt jo scho mol ze klappen. Merci un de Melvin, dee mer vläit elo e bëssen Salzpegel verkierze kann. Dat heescht dat ass elo e ganze Level mat sou Rails. Ja, sou Level wou ech net eens ginn. An du muss all déi Würfelen ëmbréngen, oder? Yes, an du hues jo elo gesinn, ech hunn een net krut an dann ass ëmmer Game Over, dat ass de Quatsch bei der Saach. Ah, ok, uff. Ja. An de Witz bei der Saach, et sinn zwee Levels, déi mer haut den Owend nach musse spillen, just déi ech eben an deem do Méiglech, also an deem do Stil net gepackt hunn, well déi Whales, wéi s du se nenns, si réischt an dat hei Spill nei agebaut ginn, waren awer ni menges, soen ech ganz éierlech. Ech hu se ëmmer gehaasst an kee gesinn. Dat ass en de Problem, schwätzen, spillen an konzentréieren, dat A mir gesinn haut zwee esou Rail-Levelen, oder wéi? Mhm. Ei. Wann alles gutt geet. A mat weem hues de dech am meeschte beschäftegt? Mat dësem? Mat dësem. Ech hänken direkt radikal un. Okay. Melvin, deen Tipp ass genial, lo kann ech bësse méi héich an der Loft schonn hänken. Dat heescht du gesäis den Chat och? Yes, Okay. ech sinn der just herno dankbar wann s de méi laang kanns bleiwen, dass du dir e bëssen iwwerhëls, well Yes, kee Problem. ech mengen ech ginn och zou, multitaskméisseg sinn ech nix, voilà, elo hunn ech scho erëm eriwwer gekuckt an Rip. et kann ee sprangen, ja. Ma dann kucken ech lo op den Chat. Konzentréier du dech. Wéi Yes, gesot, ech merci. muss just vläicht herno enk erof, well ech ka jo d'Geschicht erzielen, mir hu jo anscheinend Zäit. Hei ass d'Wäschmaschinn quasi. Futti oder et weess kee wat mat hir ass, mee si verléiert halt heavy Waasser oder si zitt kee Waasser. Jo, an elo ass de ganze Keller eng Schwämm, eng Piscine. Wollt mäi Splatoon Part bestëmmt och just An kucken, ech ginn d'Wäschmaschinn. herno wann ech AFK gi, ginn ech sécher net schwammen. Jo, dat passt jo zum Splatoon Part, Mann. D'Inkling hunn och kee Mhm. Waasser gär an ech hunn de Moment och kee Waasser gär. Ah, dat huet kee gesinn. Oh nee. Also Delay ass mensch bëssen awer an dran. Streamméisseg klappt dat awer, jo dach. Also Bitrate-méisseg ass alles ok. Wéi sot der un den Chat, ech sinn d'Streaming-Quell an de Ben streamt mer dat Ganzt op Discord. Ech denken esou kréie mer dat ganz gutt gebaakt. Mhm. Et ass dach perfekt fir de Summer. Ja, mee et ass kee Summer. Also éischter gëtt et elo eng Äispist, wann ech d'Fënsteren nach e bëssen oploossen. Fueren ech Schlittschong am Keller mat der Wäschmaschinn. Se soll ni op d'Idee kommen fir Splatoon sou Äislevelen ze grad domm Idee Ja, ja, tatsächlech eng Äislevel esou gouf et nach net. Bitte net, ech hu schonn heimat Problemer, wéi der gesitt. Oh, an dat Dénge bréngt dech direkt ëm, do muss de driwwer sprangen. Mhm, yeah. Kanns de dann net méi laang sprangen, wann s de gedréckt häls oder sou? Ah dach, wann ech B gedréckt halen, dat ass esou e Melvin-Trick, nennt ech dat dann. Okay. Just ech sinn eben Just den ëmmer Timing gewinnt. passt nach net, oder? Ja, den Timing ass net dee beschten. Bon, Oh, mir lo. hunn laang genuch Zäit. An d'Längt vum Level kenns de? Déi waars schonn enk um Schluss? Wahrscheinlech nach net, De oder? Rekord ass, de Rekord ass 23 respektiv 24, ech meng mir haten e scho bal live virdru Ah, lo gesinn. gesinn ech dat, et sinn 30 Stéck. Oh mei. Aha, An du ja. däerfs kee verpassen? Mhm. Hoh. Da hat awer ee bei Nintendo dann net gutt geschlof, Mann. Fir deen e Level Nee, ze also man. wien dee Level do gemeet huet, dee kann sech eng Kéier bei mir mellen. Dee versteet zwar warscheinlech kee Lëtzebuergesch, mee ech muss mat deem e Wuert schwätzen. Also et ass, ech, ech dreeme schlecht vun deem hei Level. Zënter 2019 iergendeppes. Ah, ech hat bal Ah. kritt. Do Passage ass fir ze katzen. Ma Da mir kënnt hu nach jo déi och e Wend puer Profien am Chat. Äh, Melvin schonn duerch domadder ouni Problem. Déi wäert elo dréche schreiwen mat mat alle méigleche Waffen. Mat Dann all de hänken ech awer Waffen eng an. hei. Dann hänken ech an, da geet se duer. Sou, da schreift en nach, hie mécht dee Level moies wann en opsteet oder sou. Setz dat. Also wéi soll ech soen, d'Wonne sinn op, dir kënnt se alles eraschëdden. Kréie mer Tipp, och erëm Als hin. Kid-Form sprangen ass besser wéi als Squid-Form. Ah, okay. Okay. Déi wäerten de Kapp dach zerrëselen, dat se mat mir éiweg de Matchen gespillt hunn an dat esou Saachen nach net weess. Do war last minute erëm. Besser gesot lescht Sekonn. Nice. Oh jo. Lo si mer scho laanscht déi Stell, ne? Nee, nee, déi schlëmmst kënnt Ah, elo déi schlëmmst réischt. kënnt elo réischt, okay. Ah jo, Hei déi sinn 3 et 3 Würfelen. Balken an da kënnt de Quatsch hei ënnen, wou Ah ech Gott. einfach de Kéis hunn. Wann s de schonn dohinner gees, dat wëlls, dat wëlls de net undinn. Da weess de, du hues dat do verréiert an dat do kriss de och schonn net méi hin an ass Game over. Dat, wéi soll ech et erklären, du bass schonn dronkeg wéi Sau, wëlls de op deen Dénge muss ganz an da méchs de nach esou eng Passage, sou. Du hues en awer mat Merci do. allen 3 Äh, Waffe merci. gepackt. Okay. Ech hunn och elo An wat sinn ech déi hunn. 3 Waffen? Eemol d'Sniper oder dann de Ben seng Mitraillette souzesoen. A wat gëtt et nach? Pinsel? Klotzer. Ah, d'Klotzer, dat sinn, sinn net méi aus Splatoon dran, dat sinn déi Doppeldénger, oder wat ass et? Klotz ass de Ah, Bambus-Sniper, déi beschte Waff Bambus-Sniper, aus dem oh Spill. Gott. Kann déi och déi Würfele one-shotten, well déi ass jo eigentlech méi schwaach, oder? Ech huelen un, dat wäert Challenge dobäi sinn, ech sti mat net un. Schreift deen einfach dréchen huet scho mat all 3 Waffe gepackt an ech kréit mol eemol net. Ech gi geckeg. Jetskills, déi de Ben elo huet, Splatshot an Bamboozler. Ah jo, ok. Ech sinn iech déi laanscht komm. Nice, nice. Nee. Ah, oh Gott. Ei, ei, ei. Dat ass de Problem, da weess ech net méi wat ech do verréieren. Bon, ech muss och soen, ech hunn d'Spill storyméisseg hunn ech d'Fangere laang dovunner fortgelooss. Scheinen Owend domat Zäit verbréngen ass Chance jo awer iergendwéi do, ass ëmmer dat nämmlecht, mëss iergendwann eng Kéier de Quatsch hinzekréien. An e mécht de Level och nach mat sengen Zéiwen, eieieiei, an dat no an engem Kappstand. Dat ass eng Attraktioun da fir d'nächst Kéier op Youtube, oder wéi? Vergiess et. Dat hunn ech ni gesot, dat hutt Dir elo gesot. Jo, awer den de Mayo mécht dat anscheinend. Kleng Anekdot vun engem TL-Treff, De Fränk alias Genis huet eng Kéier Mario Kart um Kapp gespillt, eng ganz Course laang. War Nice. herno richteg schlecht. Geil. Wann de Melvin dat do gesäit, dee kritt erëm Krisen. Nee, mir liewen nach. Respektiv, mir liewen net méi, well mer Oh ze blöd sinn, do erëm nee! ze goen. De Problem ass, ech wëll ëmmer déi Faarf hunn, well ech weess, ech spammen mat där do Waff onnéideg ronderëm. Dofir ginn ech ëmmer an d'Déngensform an dann schalt d'Gehier aus, wëll ech och nach hei ronderëm quasselen an dann fale mer erof. Dat ass d'Erklärung vun engem Playstyle. Bis lo hunn ech nëmmen Guitar Hero op der Kopp gespillt. Paul hat grad bildlech hiergestallt an sinn dowéinst hei elo erofgefall. Also dat eescht wat ech op der Kopp gespillt hu war mäin DS, deen hunn ech eng ab und zu op der Kopp gespillt, awer ech hunn einfach den DS ëmgedréint. Ech weess mol dat dee Pokémon gouf dat nëmme sou entwéckelt. Äh, ah stëmmt, dach, lo wou s de et sees, äh, et gouf en DS-Spill wat s de hues missen op der Kopp spillen, jo, mee ech weess net méi ween et wor. Et war net Pokémon Run oder wéi dat geheescht huet, ech weess et net méi. Weess de wat ech mer och grad virstellen, dat hei sou VR-méisseg, gell, ech giff do lo scho katzen wann ech nëmme rëm drun denken. Do ass, do huet rëm een den ass op Lëtzebuerg benotzt. Ja, do muss de oppassen, dat huet Youtube anscheinend net gär. Mario Party ass witzeg op der Kopp. Ja, wéi gesot, also Asse ginn natierlech zenséiert an déi muss ech dann natierlech fräischalten. Ja, ass net schlëmm, dat ass net schlëmm. Alles gutt. Och kee gesinn. Oh. Ah, dat hee, ah, okay, du bass fréi op d'Säit gaang, well d'Schlauch nach net Mhm. do war. Okay. Ja. Timing ass net grad dee beschte vu mir. Dat heescht, du weess awer och net, wat op Level, also no den 23 Würfelen nach kënnt, oder hues de scho Net schonn sou richteg, nee, spoilere nee. gelooss? Okay. Sinn ëmmer frou, wann ech déi Passage do hikréien, wou ech, also wou se riets, lénks, riets, lénks zu zwee kommen an da kënnt deen décken, décken, décke Quadrat erëm fir ëm d'Kéier. Dat ass am Fong ëmmer rekordméisseg, wou ech, méi wäit hu ech net gesinn hei. Wann ech ëmmer sou 12 vun 30 hunn, da weess ech schonn, et ass mol net sou schlecht fir meng Verhältnisser. Ginn ech nach erëm maachen, wat de Melvin mer gesot huet, ech sollt net maachen. Oh mäi Gott. Ech sinn ze blöd am Spill. Ah, dat war 23. Ah, okay, okay. Problem ass dat Gedréins do, gell? Ja. Da bass net richteg erëm. Okay, okay. Dat Also du muss, heescht. du dréins jo ronderëm dech. Ja, ja. Und dann erëm net richteg. Okay, dat heescht bis dohin an net méi wäit. Ja, da weess ech net méi wat kënnt dann, also elo net. Okay. Also ech hunn 2019 Kéier méi wäit hikrut, mee ech menge ganz éierlech gesot net. Soss wär ech méi motivéiert gewiescht dat do ze finishen. Bon, mir, wat si mer elo, eng hallef Stonn vläit am Gaang? Nee, nix Bewegung, Steuerung. Steuerung. Nee, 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 nix da. Oh mein Gott, dat do gesinn. Oh, oh mäi Gott, de Skill. Ech hunn d'Prickel rausfonnt, also ech hat scho virdru gesot, du waars net hei, ech man d'Aen mëttlerweil selwer hei zou beim Spillen. Also nokucken ass et extrem, extrem, keng Ahnung, dat ass wierklech eng Torture. Ech mengt een dann ëmmer, dann huet en en an da spréngt e laanscht a da, et ass sou Spillen ass net knapp. besser, gleef mer et. Ech maache mer d'Liewe selwer hei zur Hell. Gros Skill dat do. Jo an nach eppes kuerz, also Bit, ka sinn dass d'Bitrate heiansdo e bësse schwaach ass. Wéi gesot ech streamen, also de Ben streamt mir dat an ech streamen dat nach eng Kéier of. Et deet eis leed do wéinst der Qualitéit, dat geet halt net besser leider am Moment. Ech hoffen et ass awer angenehm an ech mengen déi Leit déi d'Levele kennen déi wëssen denken ech och wat hei dat genau ass. D'Leit geet just drëms mech hei. Maach de Video op 4K, jo wann de Router dann net explodéiert, jo. Dann hues net nëmmen e Waasserschued mee och nach e Stroumausfall. Ech muss an Zukunft einfach oppassen, wat ech a mengem Let's Plays soen. Wat hu mer elo erlieft? Eng Donkey Mask krut ech an d'Bott geluecht. Ech krut, ech hu mer selwer Livestream hei opgeschwat. Wéi gutt dass ech meng Strof vun Link's Awakening net muss ofsetzen. Do war nämlech och sou eppes. Ah, déi Kouer kéiert Chapter Ball. Sorry fir den Ausdrock, mee ech haassen déi Kéier elo scho, dass si Auto fueren, sech bis 20 mol riets, 20 mol do hin an hier gedéiere fir déi Kéier ze kréien. Sou kanns de beschreiwen. So Splatoon has missen Führerschäin abauen fir déi Dénger hei ze benotzen. Ech hat deen ni krut an dat do och elo erëm net. Ech gesäis de et jo hei eng Déi Kéier. Chat Ech mengen aktivéiert sech elo leider net. Ah, App okay. muss alt erei maachen. Dat wär jo Ah. ze schéin. Ah, dat heescht du kanns och net een am Wäitem mol ofschéissen an dann erëm zréckschéissen. Du muss alles Nö, der well Rei déi no Dénger jo, well jo, well wann s de benotz, dat geet jo ëmmer virun, du kanns jo net zréckschwammen. Ëmmerhin wësse mir doduerch, dass de keen vun deene Kanner waars, déi am Wanter Lutepotur geleckt hunn. Ah Gott, dat ass och en Ezel. Ech mengen, et war Mario Tennis an der Äiswelt, hunn ech dat gesot. Ech ah, sinn okay. Ech hu gespillt an ech hu mech un un d'Primärschoulzäit erënnert an du haten deen Niki do ze dem Blut bekommen. Oh, Herr Lockmann, jo. Sou een hunn ech och kannt. An dat passt richteg fest, gell? Also dat kriss de net mhm. lass, ouni dass de d'Äis schmëlz. Wat hu mir herno gemeet? Am Fong Téi, also waarm Waasser am Fong driwwer geschott. Mhm. An duerno hat en nach schéin seng Zong verbrannt an huet krut en nach e gudden Téi ze drénken. So, ech hu bei 69.000 vun deenen Checkpoints do Punkten ugefaang. Ech hu virdu gesot, dat An mat déi deene normalerweis genuch Checkpoint-Punkten heesche wat? Dat ass däi Liewen oder dat s de Dat, dat verléiers? ass mäi Lie also ech fir 1.000 där Punkte kréien ech 5 där Liewen am Level erëm. Ah ok, a wann s de keng Punkte méi hues? Dat weess ech net. Dat, Dat gesi dat gesi dat mer gesi mer dann den vläit. Owend. Esou geet Ah. dann déi zweet Këscht schonn net klappt. Dat war ze fréi, ne? Ja. Dat, dat war kee Melvin Jump, dat war een typesche Ben Jump. Bei dem Jump muss de op d'Säit drécken an da sprangen, oder wéi? Méi laang gedréckt Méi halen. laang Dat gedréckt halen. anscheinend, anscheinend kann ech dat net. Okay. Ach Mann. Oh shit, okay. Sou kéierméisseg, vergiess et. Do muss awer quasi nëmme riitaus schéissen, ne? Also ech mengen d'Würfele ginn all futti wann een einfach riitaus schéisse kann. Virdrun ass et mer mol esou virkomm. Déi 10 Würfelen déi riets lénks riets lénk ginn, soen ech ass nach Wann se Luckfaktor wéi et Ah d'Faarf erëm okay. spréngt. Ah jo okay. Also ech ka lo probéieren an d'Steener kommen, einfach stoe, da muss ech mol erëm dohinner kommen. Äh, kuerz un de Majo, falls de nach do bass, hues du eng Capture Card oder sou? Well wann, dann huel mol enker Gameplay op mat dem Bambuseldéngens do. Dat wéilt ech awer gär gesinn, well ech ka mer net virstellen, wéi een déi 3 Würfelen do soll Geet ofschéissen. piu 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 piu. Well déi gëtt jo awer opgelueden, ier déi halt mol bëssen Damage ka man, oder net? Wahrscheinlech dass du kuerz virdrun just ofschéiss. Jo, also wierklech sou Millisekonnen like. Ronderëm z'opswingen. An déi Dénger beweegen sech och oder stinn déi, sinn déi stationär? Déi gréng Staubsaugeren oder wat ass dat? Verschiddener si stationär an also et sinn déi Wäschmaschinnen. Jo, ah jo, Wäschmaschinnen. Wäschmaschinnen am méi klenge Format. Ech weess net ob s d'Aen erkenns, wann ech heiansdo Ja méi no dach, bäi ech dru ginn. erkennen d'Aen, awer ech erkennen net ob se elo op dech zoukommen oder net. Verschiddener sti just Ah do, déi déi anerer. Liichte beweege sech oder? Ja, Okay. mengen dat hunn ech elo mol och erausfonnt. Capture Card net, mee jo du kanns et clippen, jo du hues jo 30 Sekonnen Zäit, soubal s de déi Passage fäerdeg hues kanns de jo gemittlech deng Tast gedréckt halen. Ma da clip dat mol an da schéck dat mol ran. Mhm. Kann ech mer natierlech lo net direkt ukucken, well ech muss natierlech dem Ben säi Screen hei um Main Screen drop halen. Oh nee, oh nee, Ah, oh mäi, oh. Also ech hu probéiert elo riicht auszeschéissen, iech et ass awer net net gaangen. Muss do den Timing hunn, wéi déi Dénger erëm hin an hier dréinen. Okay. Ja, dat kann ee jo basically och als Scrolling Level ofstempelen. Dat si Levelen, déi ech och guer net gär hunn, egal a wéi engem Spill. Dat eenzegt Spill wou ech sou Levele gefeiert hu ware Rayman 3. Do goufen sou Surf-Passagen, dat ass ähnlech wéi dat hei gewiescht. Du hues fir Punkten ze sammelen och misste speziell Spréng man an sou. Och deen Jump do war och erëm egal wat. So elo roueg. Oh direkt déi zwee krut, nice. Mhm. Sprong, perfekt. Et geet weiter, et geet weiter. Mer gesinn Neiland. Oh mäi Gott. Oh, d'Schëff nach mol. Nice, Wat ass nice, dat fir nice. Schluss? Ah, Nice. kréien eng u mech. Dann hu mer jo den éischte Level duerch fir haut. Also ech hätt gejaut, wann ech do déi 4 Levelen, also do waren déi 4 Këschten zum Schluss, the fuck. Äh, frecks net. Also 23 war, ech kann et nach eng Kéier nokucken, mee ech sinn ni méi wäit komm. Bah jo, okay, zum Schluss, dat war nach zimmlech heavy. Du hues dunn enker 5 Dénger gehat an du wäers bal erofgefall, oder wéi war dat? Do wär Schluss gewiescht. Ja, Okay. ech hunn net geche also ech hunn mech schonn hannen op déi 4 fokusséiert an do ass mol lénks nach sou eng eng Schinn komm, dat war sou uff. Ech hu mech halt gefrot, sou, jo okay, do kënnt elo deen Tuerm, mee wéi geet et da weiter? Ja, ma ech weess, ech hunn, oh fuck, ech sinn op Ecoblick zréckgaangen. Dat huet grad schonn am Fong den dee Stempel mer ukucken, deen ech mol elo fräigespillt gespillt hunn. Dat ass zwar fir dech elo spoilerméisseg, mee. A bis dass ech d'Octo Expansion upaken, hunn ech dat schonn nees vergiess. Hm, okay. Na, wie weess, dir, dir zwéngt mech jo am Abrëll oder sou et unzepaken. Soe mer mol sou, dann ass et mol elo net onwahrscheinlech, dass ech et da wäert spillen. Sou. Dat hei sinn déi Souveniren, Ah, wann s de okay. Level packs. An du An wars do lo a steet wenger Welt op der I? Ah. Op der I, dat an deen Ah, hei fir hunn ech lo d'Schiftrolle, d'Schiftrolle. Ah, okay. A lo gi mer an en ähnleche Level och mat sou Schinnen, oder wéi? Jo, also dat do, ech hunn I-Level hunn ech ëmmer Idiot-Level genannt, wann s Oh mei Let's Play Gott. gekuckt hues. Du hues grad gesi firwat. An et waren eben am Let's Play, ech hunn alles hikrut, iergendswéis mit Ach und Krach. An et waren déi do zwee Levele respektiv den een hunn ech jo gepackt. Mee bon, wann s de och kucks, hei d'Beloununge vum I, Moni a Joli, wann s de dat sou der duerchzitt, dat si scho méi spezieller, géif ech Déi si soen. méi based on Splatoon 1, oder wéi? Woubäi ech mech froen, ass deen doten och? Jo, dat ass Ah am, dach, dat ja. ass den Elektro-Wels normal an do ass dee Genau, klenge. Okay. genau. Ja, dat ass, dat ass back to the roots, mengen ech, also zréck zur aler Origine, keng Ahnung. Naja, den A ass am beschten sou déi eng Kleng gekit. cute Gummis. Mengs bal wär South Park Figur e bëssen sou wann se d'Kand sou Awer strack. wierklech, ja. Frou ech huet esou ech drop kucken. Nice. Bon. Ech maan just eng 2 Minutte Paus. Okay. Ech kommen haut eng, du kanns mat Leit bëssen talken, mee ech muss mech eng Kei sammelen nodeem ech dat do awer gepackt hunn. Ech sinn nach awer ënner Schock, well ech iergsi dee Schluss, wéi soll ech soen, ech sinn ni esou wäit komm an ech hunn emol net kënne lo materliewe richteg. Sou what? Nee nix Klotzer, klibber mech mat deem Klotzer, dee kanns de soss wéi stiechen. Allez, bis gläich. Bis gläich. Majo, dann halen ech lo mol bëssen d'Stellung hei. Also wéi gesot, vu Splatoon hunn ech lo wéineg Ahnung, do kann ech Iech lo net weiderhëllefen, mee wa Froe sinn oder iergeppes Interessants wat der erziele wëllt, dann schreift et roueg an den Chat. Äh, Moment. First try elo gepackt mam Klotzer. Ah, ma elo kanns de et mat am Fong weisen. Wéi spréngt een da elo? Ja, bah, wann ech mer de Contrôle ukucken, mat B spréngt een, ne? Ass dat net sou? Oder war dat Splatoon 1? Ech weess et net méi. Dat weess ech leider nit. Bon, wanns de wanns de Loscht hues, da kanns de de Video an den TL-Channel posten an dann ka mer en eis on stream lo eng Kéier kuerz ukucken, bis dass de Ben zréck ass. @majo Also wann dat de first try war wous de gemengt hues an de Clip och erstallt ginn ass. Oh nee, hunn ech eppes falsch gesot mam A sprangen oder wéi? Well derfir kréien ech e Smile op der Kopp geschéckt. Schreifs de elo op Youtube och op der Kopp? Handy op der Kopp, Computer ëmgedréint. Da sinn d'Dislikes op eemol d'Likes, ne? Ech hunn hei och e Stéck Pizza Hallo, leien. Dat ech iessen ech si elo erëm nach do. niewebäi. WB, Ma da so mer soss wann s du ufänks, da kann ech den Bild rëm zréck ginn. Ech sinn zréck am Spill an ech hu mol eng domm afale gelooss. Éischtens, ech hunn är Mask un an zweetens, Oh ech nee. spillen de Level eng Kéier kuerz un mam Klotzer. Ech maachen e klenge Kompromëss, wëlls du et jo wëlls gesinn. Dat heescht, wann dir Ah, mech net méi héiert, ech hunn är Mask un, et ass är eege Schold. den Déngen huet se jo anscheinend scho gefirst-tried. Ah Mam cool, an ech, Klotzer. ech hu mech lo grad an de Fanger geschnidden. Also ech spillen eng Kéier mam Elo Klotz gouf sou et fir ze Verletzungen. beweisen, datt dat egal wat ass. Also wann der mech net méi versteet, dat ass är Mask déi ech grad hunn. Ech maachen dat einfach for the meme, fir dat eng Kéier unzespillen. Dir wëllt et jo gär eng Kéier kuerz gesinn. Dann dinn ech déi Mask erëm aus, well de Brëll leeft mir iwwregens grad elo wann ech hei Jo, dat ass schwätzen de an. Problem un der Mask. Also dofir, dat ass dann, da schwätz wéineg, otem wéineg. Mhm, dat ass gutt gesot. Also wann ech elo Darth Vader misst sinn, dat ass wëll ech Alles Mask fir hunn. d'Community. Dat, dat Facecam. ass, Jo, nee, Facecam. nix Facecam. Sou, Klotzer-Time. Wow, sou schlecht ass dat jo mol net. Hues de et gesinn? Jo. Also ech muss heiansdo nofroen, ob s de mech iwwerhaapt nach héiers. Bah, ech wëll déi eng Plaz Wow. mol gesinn. Muss de do vill uploaden? Nee, ne? Am Fong net. Nö, am Fong net. Ah. Ah, lol, okay. Dat Äh, geet esou oh. gesou. Also et ass am Fong keng schlecht, keng schlecht Waff. Kann ech och iwwer de Sniper soen, ne? Wann s dech bëssen domat befaasse géifs, kéints de och hikréien, mee ech mengen net, datt ech dat do eng Kéier vläit herno, also et hänkt dovun of, wéi laang mer den zweete Level maachen. Ja, okay, do hues de vill manner Range, ne? Do muss de vill Ja. méi perfekt zilen. Oh Gott. Ja. Ah. Ja, wann du bëssen, also wann s net äh, Bandicoot hees, an eng, also ech man déi 5 Liewen eng Kéier hops an dann geet virun. Einfach ass von Lulz lo, dat d'Leit eng Kéier gesi wéi gutt ech snipe kann, an respektiv guer net snipe kann. Da dinn ech déi Mask eraus, well ass äh, kommt schon e bësse blöd heifir. Kënnt herno een eran a freet mech, wéisou s du eng Mask hei alleng am Raum op. Geséit scho kommen. Ass alles är Schold, tjö. Mierks awer en Ënnerscheed ob ech eng Mask hunn oder net, oder ass et wéi Jo, et virdrun ass vill méi ofgestumpft. Äh. Et versteet een zwar nach gutt, mee et mierkt een, dass eppes do ass. Oh, déi Passage, hues dat da gesinn? Oh Gott. Ja, dat, dann, ech wëll net wëssen, wann däi, ja, dat kënnt eng Kéier, Caro, wann, wann ee sech emol erëm zu méi kann treffen. Da lafen ech mat där Mask och ronderëm. Dir hutt ären, ären Emoji am Chat, wann ech gelift, Dir hutt mech scho gesinn. Ah jo, stëmmt jo. Ja. Ah bon. Oh, au. Also dem Respekt fir de Melvin, wann mat der Waff packt ze finishen. Ech si frou, dat ech lenke gepackt hunn an dass en plus on, on Stream. Also dat mécht mech schon äh, fir dat ech iwwer de Joer net hikrut hunn. Bon, ech hunn och e Joer net gespillt, egal. Äh, muss e bësse bësse sech selwer hei luewen. Mee ganz éierlech, wann s de mat der Waff e bëssen dech gees ausenanersetzen, onméiglech ass de Level net. Oh lol! Wéi konns de do net drop stoe bleiwen? Nope, konnt ech net. De Problem ass, du gees ëmmer automatesch virun. Du hues e bëssen Momentum Mee jo, gesammelt, ha. dat war e klenge Bonus. Ech dinn d'Mask elo eng Kéier aus, kuerz Moment. Ed Black ass geschéckt iwwer Discord. Jo, ma wéi gesot, da kucke mer eis dat herno un. Ech kann dat elo net man, well soss verschwënnt einfach de Screen vun vum Let's Play hei. Dat war dann de Maskebonus, nennt een et emol. Ech hunn e Stream gemeet an ech hu mat menger Mask, mat ärer Mask besser gesot, eng Kéier hei ronderëm geschwat. Also, zurück in die Bahn. Mir kucken dann den zweete Level eis un. Kucken eng Kéier dertëscht. Ech gesinn, mir si ja bal ëmmer 10 Leit, déi dat Ganzt sech hei eranzéien. Merci, datt Dir Iech d'Zäit och dofir huelt. Respektiv, wéi ech Iech kennen, Dir maacht et gäre fir mir hei nozekucken, wéi ech verzweifele. Mee momentan, den Salzpegel ass nach net komm. Muss awer soen, ech hu mech och moralesch drop hei virbereet, de ganze Samsdemëtten. Sou. Do gesäis de och eng Kéier d'Spaghettimonster am Iwwerbléck, Eric. Ech mengen, dat kanns de eng Kéier kuerz ukucken. Esou vill Levels ginn der Doctor Expansion. Also all déi Karoen an Rondele si Levelen? Jo, dat sinn eenzel Levelen, ja. Dat ass zwar zimlech nice. Et sinn Doctor ach, also. Expansion war 20 Euro, ne? Mhm. Et sinn 80 Levels, well du hues jo 80 Souvenirs och. Dat ass nawell relativ nice. Sinn do och Plus minus. Bosser derbäi, oder? Jo. Jo, ah, ech Méi weess sou nëmmen, méi dass cool dee groussen, sou en riesen Davidskapp als Final Boss ass, oder wéi? Ech verroden näischt, dat muss Hm. de selwer eng Kéier spillen. Well dat ass scho bësse scary gewiescht. Mol gespaant. A wou gi mir elo hin? Wéi eng Linn huele mir elo? Mir sinn nach ëmmer am Idiote-Level-Part, dat Ah, heescht I09. Mir ware elo virdrun am I05. okay. Respektiv dat sinn der, déi sech iwwerschneiden, dat gesäis du hei, dat ass Ja, dann ja. esou hues de d'Linnen am Fong fräigeschalt, kann ech der e bëssen erklären Ja, am du Spill, bass dass mam dann Zuch un déi eenzel Statiounen halt dass ëmmer de e erëm bëssen weiderkomm. ugepickt hues a verschidden Dénger hues de dann mol am Ufank kennegeléiert. Also 38 Parts plus hei 39. An An Giel, natierlech mat mat do Trails. beim Giel fänks du un oder wëlls du dohinner? Also hei hei gesäis de elo wou ech stinn, do ass Ja. den Ufank. Ah, dat ass den Ufank, Do okay. do geet d'Story lass an hei gesäis du da wann s de déi schonn duerchspills, dann hues de awer direkt Accès op 3 Linnen, ja. op 3 weider Linnen a wann s de da also wann s de déi hei och en plus mëss, den do misst de B gewiescht sinn, jo voilà, de B, dann hues de schonn déi ganz aner Säit. Hei ass natierlech uewe méi hefteg fir déi ze fannen an ech mengen awer och vum Niveau hier, elo déi iewescht Levelen hei, ech mengen do kann mech Safe vläit korrigéieren, geschenkt war se net. Also wann een déi normal Story ëmmer vun de Spiller gewinnt ass an dat do da spillt, dat ass schonn richteg fërdernd, och wann ech net kapabel sinn hei méi laang ze sprangen oder esou oder soss Dommheeten ze maachen. Ma da weis lo mol deen ominöse Yes. Level. Den ominöse leschte Level da elo. So, wann s de mech awer frees fir 20 Euro dat heiten, du hues och aner Spiller 20 Euro investéiert. Um Ballonplatz gi mer da elo erëm eng Kéier. Dës Kéier sinn et da Ballonen, déi mer ofschéissen an net Këschten. Ah, do gouf et och eng L-Emissioun bei Mario Sunshine. Do waars och op enger Rail, also op enger Achterbunn. Do hues de och bis Ballonen treffen. Hei kriss de souguer zwee Kleckser an. Ah ok, a wat s de méi eng schwéier Waff hëls, wat d'Belounung méi grouss gëtt? Also hoff, denken ech mol, datt dat de Fall ass. Ech bleiwen awer bei engem Klatscher. Jo gutt, mee déi, de Kleckskonzentrator, dee muss jo ultra laang oplueden, oder net? Also jo elo net ultra laang, mee e muss awer seng Zäit hunn, ne? Also Melvin weis och dovun Footage. Sa ech erofkucks, dat witzeg, mee bon. Sou, probéiere mer den leschte Level dann och elo. Dann let's go. Ech mengen awer an Erënnerung gehat ze hunn, datt d'Melvin gesot hunn, datt dee méi méi einfach wier. Ech wollt elo grad soen, déi Rail ass awer net méi lues, oder? Bësse méi lues wéi déi aner, nee. Kënnt mer, bon, ass bësse méi, ech mengen d'Loftballon gi méi séier futti wann ech do kommen. Ah ok. Ja, okay, déi Passage gesäit hässlech aus. Ech muss, ech muss mech elo e bëssen un d'Level erëm unpassen. Ech si lo grad op engem Overhype Train, dat ech dat anert gepackt hunn. Mee jo, d'Zäit, wou mer keng Stonn elo gestreamt hunn an ech hunn ee Level scho gepackt, ech mengen, dat ass schonn. Jo, okay, si mer elo drun bei 50 Minutten awer, jo. 50 Minutten, net vill Trash Talk dertëscht, passt schonn. Dat passt. Dat do sinn ëmmer sou Passagen, déi haass dech da wann s de weess, du bass virbäi an han de Widder, iwwerhaapt erëm fräi ze spillen. Mhm. An et soll mer net ze vill dréinen. An hei, hues de do och e Rekord schonn? Ech sinn awer eng Kéier scho e bësse méi wäit komm. Respektiv, ech ka mech drun erënneren, ech hat eng Kéier for fun mam Melvin hei am, am Discord gestreamt fir ze testen an ech hat en am Fong, Gepackt, wann oder? ech, hat ech e gepackt, mee fir den, fir den, den Hype vum Ganzen hunn ech et eben dunn net ofgeschloss. Ofgebrach. Ah, okay. Ja, gesäis jo elo, ech si lo scho bäi, bäi 23, 23 ja. awer ukomm. An lo kënnt hei just eng Passage, déi. Do muss awer och wierklech d'Dréchballongen treffen, do sinn déi net sou un Ja. enger Plaz gestapelt, ne? Nee. Ech mengen, wann ech elo dat do nach hikréien. Leschte Ballon? Ja. Oh mäi Gott, dat leschte Sprong. Du mierks Okay. awer, datt dee bësse méi geschenkt ass. Natierlech An froen dofir ech mech kriss elo de och wat? erëm. E Stéck Pizza oder wat ass dat? Dat gesi mer elo. Kéint eng Pizza de. Dann Clipping. Iergendwou net an der Tiefseebahn öffnet eng Tür öffnet sich, ass dat do da scho rëm? Da kriss du elo nach e Oh nee, so net, komm Geheimlevel. nach Level. Oh na, na, ech wollt elo oppaken, heem, also hei si scho dee, dee de Stream ophalen. Hei ass dann e Fischei. Ah, e Fischei, okay. Ja, déi si jo am, am an deem heiten Deel och méi zur, zur Geltung komm. Ja, mat der, mat dem Fischer-Dingens, ech weess net méi, wéi de Modus heescht. Et ass elo eng Dier opgaangen an ech, mir hunn dann 8 vun 80 ouni Cheating a sou gepackt. Zwar elo e bëssen ze séier gaang, och fir meng Verhältnisser, mä ech war anscheinend elo dran. An ech muss zouginn, déi Ballonen sinn awer méi, méi evident wéi déi Këschten. Ja, ja. Se gi méi séier futti. Muss ech zwar och soen, beim Nokucken. D'Schwieregkeet ass warscheinlech dobäi, dass ee wierklech 30 Ziler muss treffen, well d'Këschte ware jo mol ab und zu opgestapelt, dann hat ee schonn 3 futti. Ja, bon elo kënnt d'Story fir dech dann och, bon da gesäis de et am Fong wat s de. Wou ass déi Dier da elo wann ech geet opgaang? Ass do eng opgaang oder? Ah, kriss de lo nach e klengt Secret oder wells de alles gepackt hues? Du hues lo basically all Level op 100 Prozent gespillt, nee op 100 Also Prozent net oder? soe mer sou, 100, et hänkt vun of, wann s de sees 100 Prozent all 3 Waffe pro Level oder 100 Prozent all Level awer eng Kéier fräigespillt, dat ass Okay. eng Diskussioun fir sech. Ech weess just, Ah, wat dat de ass hei Melvin eng mengt, Spinn do? dat ginn ech kucken. Goldener Schnatz. Eng Erënnerung an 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 jenen Dag fir zwee Joers zeréck. Grooves erwaarden dech. Also mir schwätzen hei vu Splatoon 1 dann. Ech kënnt elo den DJ Octario oder wat? Anscheinend. Ass dann eng Kéier Musek, denken ech. Oder ech muss souguer géint den. De Bossfight? Ah ok, géint den Haaptcharakter vum éischten Deel. Dat, dat sot ee mir net, dee Sak, dat do Oh nach e wéi Bossfight cool. Oh. Oh, dat hätt ech zwar elo als Spoiler net gäre gehat, also, mee Ja, ok, dat dat ass ok. D'Spill ass schonn méi al wéi zwee Joer, dat, dat ass ok. Oh nee, an du muss dee lo killen? Wéivill Liewen huet deen dann? Dat weess ech och net, seet mer keen eppes, Jëft. Oh nee. Dat heescht, dat ass e bëssen, ech, ech wosst dat och net, ech hat geduecht am Fong géif näischt méi kommen, mee bon, dann. Mee dee kann anscheinend méi Specials ma wéi du. Virdrun hat en Ja, ja, deen Jetpack. hackt, deen hackt. Deen Dat hackt. war eis ja. Das, das einfach den Melvin. Melvin, Pilo a Cheryl zesummen an Ja, dat enger. sinn déi dräi einfach zesumme, Mann. Sou kënnt mer grad vir. Ech hunn elo virun enger Woch, mengen ech, mat hinnen eng Kéier zesumme gespillt gehat, mam Pilo an an Melvin. Dat war net flott. Hues du keng Sidebommen oder sou? Dach, mee ech muss mech dann oplueden, dat ass de Misär, deen ech Ah, hunn. okay. Ja. Ja, elo geet de Spaass eréischt richteg lass, dir Säck, dat der näischt Wou gesot kënnt deen hutt. dann elo hier? Elo geet de Spaass eréischt richteg lass. Ja, der Witzbolden. Dat ass wierklech en. Mee dat ass e gäilt Ofschloss-Secret, well dat vermësst een halt och an den neie Spiller e bësse sou. Mee dass sou eppes nach existéiert, dat ass nice gemeet. Oh, ass en down? Ah nee, Ja, eng huet en 3 Kéier Liewen oder wat? warscheinlech. Gutt dass de nach e puer Splatfester matgespillt hues, da bass de nach net ganz aus der Ja, Übung. elo iwwerdreif, Jong. Lo huet se nach seng Dénger hei eraus, seng Luftballons. Mee bon, ech schéngen och permanent Liewen ze hunn. Ech kann ëmmer ofkratzen, souvill ech wëll. Ja, mee du fänks ëmmer Ausser erëm et ass vu een, dee frësch mat. un, ne? Dat weess ech elo net. Oh, eng Nun, Fro un eis dat competitive muss du Spiller, mir soen, déi ja. KI do, spillt déi dann gutt oder ass dat awer botméisseg? Oh lol, du hues en, ah nee, en huet anscheinend 3 Liewen oder sou eppes, keng Ahnung. Well nun, ech Oder gesinn dat elo hues de net. gekillt? Kënnt elo den zweeten? Ah, lo hues de en am Schwitzkasten. Oh nee, en huet Nee. dech krut. Wéi? Deen mir och Ah, du eng wollts net ze vill hunn. Ja, ze greedy. Problem ass, hie ka sech direkt oplueden, wann ech eng Kéier esou eng Special Dingens huelen, dat gëtt näischt. Nice. Huet wahrscheinlech awer 3 Liewen, géif ech mol Ja, elo ech schätzen. denken och. Fun Fact, ech si grad gefrot gi fir och iessen ze goen, dat heescht déi Paus déi ech wëlles hat misst ech och elo éischter maachen, mee da muss mer eng Kéier hei de Pause-Button drécken wann ech erëm ofkrazen. Ech wëll op den Chat kucken, mee ech kann och net vun deem Bildschirm wech kucken. Deen dote Kampf ass einfach immens unfair. Also ok, et ass schonn e bëssen eng KI déi och net mënschlech ass, also sou e bëssen Amiibo Level 9 oder wéi. Nice, dat war den zweete Kill, oder? Dat war den zweete Kill, Let's ja. go. Oh nee. Ah. Muss ech schon 3 mol killen oder muss ech schon 300 mol killen? Kann mer dat schon kee verroden? Ech wëll ja wohl, ech darf nie dobäi ofkrazen. Tschëff. Ech probéiere kann eng Kéier, voilà, ech ka Paus drécken, mee ech maachen elo nach e bëssen an 5 Minutte ginn ech awer eng Kéier iessen an maache mer Paus tëscht, dat war och Beastie Planet, hat ech jo virgewannt, datt dat awer de Fall kéint sinn. Mir mussen e puer mol killen. E Ah, puer puer mol mol. ass e bëssen onpräzis. Wéi oft dann? Extrem defensiv och spillen. Ech maache bis 5 op an dann maan ech maan mer een An dann ass en Pausestream. dout. Wat sot en? Mëss bis 5 op an dann hues de besiegt. Ja, schéi wier et. Ech ginn mech si fir d'Iesse geruff ginn, ginn da séier iessen an dann natierlech eng Véierelstënnchen ass dann hei eng kuerz Paus. Yes. Kënnen d'Leit jo eng Kéier blosen hei. Da kucke mer dem Melvin seng Clips. Ja, kanns du der eng Kéier ukucken. Ech weess net, ob s de déi an der Zwëschenzäit eng Kéier kanns hei eran. Jo, dach, dach, ech weisen déi jo an de Stream. Dat ass kee Problem. Oh nice. Däi Liewe kënnt awer zréck, ne, no enger Zäit, Ech oder net? hoffen. Well anscheinend net. Ah, boah, dat dauert jo déck laang. Ass dat normal esou? Mhm. Also Ech weess et vun net, eent war dat schéngt awer dat net. manner laang, oder? De Cooldown. Ah, tschëff dann. Dat motivéiert mech ganz staark, dass du schreifs, dass du en eng Kéier eréischt gepackt has. Du hues en och just eng Kéier gepackt, okay. Da geet och net futti, gesäis ass dat elo. Bah, dat ass meng ech schon net schlecht, wann däin Terrain zimlech vill vun denger Faarf ass. Oh. Problem ass ech muss de ganz Zäit sou spillen, wann ech meng Specials benotzen, dann dann hunn ech keng Faarf méi an hie ka se permanent benotzen. Mm, ja. Mee du gees an de Kampf mat där Waff déi s de am Multiplayer hues, oder wéi? Äh, ech konnt keng Waff auswielen. Jo, ech mengen et ass deng Multiplayer-Waff einfach. Dat war elo Nummer 2, ne? Let's go. Nummer 2, ja. Boah, an déi Blosen do hunn och keng Loscht ze leaven. Ja, ja, kuck der dat do elo un, bei der Wert vläicht Ability do. Ja, dat war gutt, dat war gutt. Oh, säi Feld ass schonn nees bal orange. Eis, äh, Ah, ich muss noch ah, drei. bleif an der Faarf. Iwwerlieft. Oh, de Cooldown ass sou laang, Mann. Dat ass de Schreif mol Problem. een an den Chat, ob dat normal ass, awer. Ech mengen net. Also. Dat ass e Feeler op menger Switch, wann ech gelift, schreift mer een dat. Komm, komm, komm. Oh, oh. Oh, wéi vill Bommen en op dech schéckt. Hal op domat. Sou wéi schlëmm wann s de géint de Melvin a Co spills. Ech soen, et ass méi schlëmm nozekucke wéi ze spillen. Dat dat kanns de net beurteelen, dat soen ech der. Oh. Ja, säi erëm fort. Hun d'Fro net matkritt. Ma deen, wanns de getraff gëss, hues jo dee klenge Cooldown do wous de deng Rüstung verléiers. Deen ass an deem Fight awer och vill méi laang wéi am normale Spill, oder hun ech. Ah, Bullshit. Ah, rip. Oder ass Splatoon 1 do méi frëndlech gewiescht? Bon, ech maache lo eng Kéier Paus an esou. Ait. Da man ech kuerz de Pause-Screen un, sou, an da kucken ech mer de Bis an enger Véirelstonn. Yes, bis gläich. Wou hues de se dann higepost? Hues de privat geschéckt? Jo, privat, ok. Ah, et si Clips vun Twitter, ma easy, dat geet jo ganz gutt. Wat hu mer do? Da gi mer einfach op däin Twitter-Profil. Hunn ech mer de Video hei un de Screen. Da kucke mer eis dat un. Also als éischt hu mer, wat, Dir kritt och d'Bild. Sou, also als éischt hu mer hei den, D'Aktioun mat dem Splat, mam Bamboozle, mam Bamboozle-Dingens. Okay. Kann ech och den Toun méi haart man, obwuel. Nee, méi haart geet et net. Ja, dach. So. Warte, ich gucke dat nach eng Kéier un, well dat do war lo e bëssen ze schnell gaangen. Okay, dat ass zwar relativ krass, well do muss si awer wierklech schnell sinn. Okay. Äh, mengen dee schéing awer am ganze Singleplayer-Modus identesch ze sinn. Ah ok, ma ech hu geduecht am Splatoon 1 wäre méi méi gnädeg. Sou, an dann den zweete Clip, déi si jo lo all hei op Twitter, ne? Kucke mer eis den zweete Clip un, dat ass lo den Ballonslevel. Äh, an hei ass den éischten Deel dovunner, okay. Ja, guck, dee brauch e bësse fir opzelueden. Dat ass schonn hefteg. Nice, an da kucke mer eis den zweete Clip nach un. Äh, an zwar ass dat deen heiten. Do feelt Part 2 vum Level 1. Ah, ech hunn hei nëmmen 3 Videoen. Ah, ass dat, nee, ass dat den éischten? Nee, dat ass jo de, den Schluss. Okay, da waart ech kucke kuerz. Ech hunn nëmmen 3 Clips hei. Also, keng Ahnung. Ech weess lo net, ob deen hei op Twitter feelt. Vum éischte Level waren zwee Deeler a vum zweete Level 3. Ah, vum zweete Level goufen 3 Deeler. Okay, ech hunn hei. Ah, okay, ech hunn hei deng 3 Clips vun deem engem Level, also mat der Sniper. An déi aner zwee Clips gesinn ech awer elo net. Ah dach, hei sinn se. Ah, hei sinn se, hei sinn se. Okay, okay, da waart, hei kuck mar Deel 2. Waart mol. Sou. Da kucke mer eis deen un. Äh, sorry, ech weess elo net, ob mäi PC do e bësse gespackt huet oder ob de Clip futti ass. Ja, et schéint de Clip ze sinn, deen huet net funktionéiert. Schued. Muss halt nach eng Kéier man, ne? Ass jo kee Problem. Elo gëtt et interessant. Du hues deen an da muss de direkt re Oh Gott! Okay, okay, de Ben seng Waff war nach mega gnädeg, well hien huet einfach nëmme missen drop schéissen. Mat där do muss de jo dräimol zilen. Mei, mei, mei. Hei souguer fënnefmol? Okay. Okay, krass. Dat ass effektiv mat där Waff e bësse schwiereg. Dat kéint eventuell e bësse schwiereg sinn, awer gutt Job, Respekt. Ähm, jo. Wat maache mer da lo? De Ben ass iessen an ech hunn näischt hei ze bestellen. Stëmmt, ech hu meng Dailies op Animal Crossing nach net gemeet haut. Naja, kucken ob ech den Owend nach dozou kommen. Et sinn jo nach zwee Deeler vum zweete Level do. Ah, da waart, wann s de mer dat alles schécks. Deen anere Level mam Charger sinn elo op 3 Deeler. Ma mir hu jo elo 5 Parts gekuckt, ne? Eemol de Bambuseldéngen, zweemol mat de Würfelen an 3 Clips vun de Ballonge mam Charge Shot, oder? Oder? Ah, hei ass den Ufank, dann ass hei den Mëtteldeel. Okay, mir kënnen eis nach eng Kéier ukucken, dat ass jo kee Problem. Da waart, da ginn ech iech kuerz de Screen zréck. An da kucke mer eis einfach den leschte Level nach eng Kéier un. Sou. Also hei geet et jo dann un. Okay, déi kann een awer zesummen huelen. Dat ass déi déi schwéierst Waff, ne? Also net den Zwëschegang, mee. Dat ass jo Part 2 an dono kënnt d'Finale, ne? Ja, okay. An dono kënnt nach déi Schlusskéier. Déi hu mer dann hei. Thirsty for fame. Oh Gott, okay. do wär ech 10 mol gestuerwen, dat kann ech iech lo scho soen. Nice. Gutt gemeet. Bah ech liken dat ganzt ne, also well dat ass jo awer schonn zimlech skilleg. Nice. Gutt, an da waarde mer op de Ben, dass déi Final Battle do weidergeet. Eieieiei. Ass zwar effektiv zimlech mies. Also ee kann halt richteg vill do spammen, dat ass jo schrecklech. Mee de Ben hat en awer bal. Hätt en nach bësse méi defensiv gespillt, dann mengen ech hätt en iergendwann de gudden Ugrëff krut. Wann de Ben herno bis zréck ass, da sinn ech bis AFK. Da ginn ech kuerz kucken, ob meng Wäschmaschinn, jo, ob déi am Keller ronderëm spréngt oder guer näischt mécht. Ah waart, do ass nach e Kommentar. Do steet nach, Wann een an der Tënt schwëmmt, recovert een méi séier. Ah jo, ok, jo dat dat ass mer kloer. Mhm. Mee mir kënnt vir wéi wann déi Rüstung ultra laang fort wär. Mee bon, keng Ahnung. Kann och sinn, dass och a Splatoon 1 dat de Fall war, ech weess et net méi. Meeschtens ass een halt och am Story-Modus gestuerwen, wann déi Rüstung fort war. Mee och net ëmmer. Wann en sech net allze domm ugeluet huet, dann jo ass et méi oder wéineger rëm regeneréiert ginn. Ass da nach een do? Et schreift kee méi eppes. An ech weess och net wat ech schwätze soll. Ech gesi just dass ech eng SMS grad krut. Ja, okay. Näischt Wichteges. Wichteges. Sou, ech wier erëm do. Ah, welcome back. Thanks. Kucke just eng Kéier hei. Ja, si grad bëssen, wéi soll ech soen, zerstéiert. Ech hat gemengt. SMS näischt Wichteges, et huet nëmmen ee gefrot, ob ech eng Yugi-Kaart mat em tauschen. Has de bëssen eng Melvin Show hei gewise jo? Ja ja, de Melvin huet bëssen mat sengen Skills geflext. Ech kucken hei wat ech dat vum Pilo liesen. Ech sinn éierlech, hunn et och just eng Kéier gepackt. Dat ass ganz motivant fir elo déi restlech Streaming Sessions hei. Sinn jo erëm iwwerrascht, ech hat am Fong och elo gemengt et wär fäerdeg ne, nodeems ech déi zwee Levels gepackt hat, mee den Splatoon seet mer dann awer erëm äiskal nö. Ech kucke just, bass de erëm online, also bass de Jo jo, du kanns roueg weiderspillen, d'Bild ass Hei. erëm do. Jo du kanns, wéi s du dat och sees, du kanns hei elo erëm ofkrepéiere géint déi doten. Bah du has se jo bal, also et war jo net sou schlecht. Jo esou schlëmm war et jo net, ech flüchte just déi ganz Zäit vun der, soss ass alles ok. Et muss een extrem defensiv spillen an däerf een och seng Abilities guer net benotzen, well s de einfach net keng Faarf soss méi erëm hues. Kennt dee erëm vun hannen, also dat ass en Overkill. Do sinn ech och op gelähmt quasi, also. Kann mir just soen 3 mol 5 mol 10 mol oder 20 mol well ech wéi laang den Owend nach gëtt, da kann ech mer och do erëm moralesch drop Ech schätze mol op virbereeden. 3 mol, mee keng Ahnung, ech weess net wéi vill Splatoon et an deem Fall ass. Hä, wéini kënnt den da erof? Dee Spawnpunkt, deen ass awer och ultra laang gewiescht. Ja deen ass laang gewiescht an huet mech och Schéi krut. bal e Liewen hei ëmkascht. Ech war eben elo den d'Idee gehat do ze waarden a bëssen op ze schéissen. Huet och eppes dogéint. Also de Problem, ech muss mech dann op bal net ze 3 Saache konzentréieren an hien do ronderëm kennt déi blöd Mais Roboen, ech weess net wéi s de solls nennen. Hien ass weak, ech si weak an ech gi lo gläich erëm hei äiskal ëmbruecht, ja. Mhm. Ech sinn dann och eng Kéier kuerz bis ewech. Yes. An dann, jo, kommen ech gläich zeréck. Ech muss just kucken, wéi et mat der Wäschmaschinn leeft. Da wënsch ech der vill Gléck. Mhm. Merci, merci. Kannst du kengem erzielen, dat dat. Den Cheat Level vun der Octo Expansion och zum Schluss. Stëmm déi killt mech. Stëmm un och d'Stëmm déi einfach seet nö keng. Has scho gemengt se hätten virdrun eng gefëmmt mat den Levels, nö kënnt nach sou en Highlight an drop. Mengen dat do war elo en gudden Treffer. Fong muss ech déi Zäit notzen, wann hien seng Ballonen do erëm mécht. Weess awer och, datt dat eng Kéier d'Box gëtt, wann hien déi Ballonen selwer ofschéisst, ne? Wësst Dir och, wat da geschitt. Kënnt geschwënn eng Kombinatioun, datt se déi Déngens, déi Maus do schéckt an dann dee Ballon mat an engems an d'Lut geet. Ech gesinn dat do scho kommen. Weess hie wou ech sinn? Oh Gott, e weess et effektiv. Ah, merci. Mee dann hal op mat deene Ballonen, ass geschwë alles voll hei. Onméiglech dat do. Dat huet jo eng eng Spawn-Dingens. Aggressiv. Net. Tweak. Fänken schon un hei wéi de Pilot ze schwätzen an schon e Code. Okay, séier fort hei. Ah, déi Duck ass onméiglech. Dräimol wär schéi, mee ech tippen op 5, wann net souguer nach x-mol méi. An erëm dertëscht keen Checkpoint, do si se gutt dran an deem Spill. Einfach keen Checkpoint maachen. Nee, en resettet sech och mengen ech direkt erëm. Okay, oder och net. Wo ass en do? Verstoppt e sech elo wierklech do bei den Ballonen? Ze aggressiv an ech stierwe gläich. Esouguer liewenswéit bei déi Ballonen, esou wäit sinn ech schonn. Okay, net gestuerf, wow. Sensationell dat do. Oh Gott, kënnt nach een, ne? Kann ech wann ech geet erëm resettet ginn? Oh Gott, do war knapp. So, dir wësst wat ech mat Reset meng, dat meng mäin eenzel Schëld do erëm optaucht. Rëm ze aggressiv. Elo do wou hie steet, dat ass ganz clever. Net aggressiv sinn an dann no live an de Battle eragoen. Dat kann einfach all Ability an dem Spill, déi s de kanns hunn. Sou, déi éischt Passage misste mir jo geschwënn hikréien. Also ech si bëssen Übung, kréie mer dat do nach den Owend hin. Hoffentlech emol. Oh. Sinn zwar elo scho mëll dra gaangen, mee komm lo, oh Gott, komm lo net op d'Idee do ze sprangen an zermëscht dat och nach. Meng Mask, also net Mask, sot ech, meng Rüstung. Ech brauch meng Mask, dat ass den neie Splatoon 3, amplaz Rüstung hu mer alleguer Masken un, well déi jo alleguer méi sécher sinn. Ah, mee dann ass iwwerdreiw, gell? Shit. Géif nach feelen, dat ee vun uewen op mech géif schéissen, sou eent géint 10 oder sou eppes. Ech mengen ech hunn d'Passerelle ganz domm gesot, mee muss einfach menger Faarf ronderëm stinn an net eens ginn. An ech och a senger Faarf stinn. Äh, welcome back. Ah nee, ass et salzeg ginn? Oder wat schreift de Seagull? Mhm. Äh, hu mer da lo endlech de Problem geléist? Wéi oft muss een en klatschen? Nö, dat seet keen. Dat seet keen. Wa keen et seet, da sichen ech geschwënn no. Ech waarde zweemol erëm hik, also bis bei dee zweete packen ech, mee dann hänken ech. Ech war just drop, datt de Melvin schreift, datt en dat do all Dag spillt an en dat all Dag géif packen. En huet jo virdu geschriwwen, en hätt mat all Waff de Quatsch. Sou, geet dach. Ech géif och gär op e Spawnpunkt mech zréck setze kënnen an eng Kéier sou erhuelen, ne? Dat wier och ganz fair gewiescht um Spill. Nö, hier dann. Iwwerdrive. So. Dat war och ganz clever do ranzerennen. Schreift de Pilo hihi. Ech kéint deen e Kapp méi kleng maachen, wann een hihi schreift. Ech schreift net grad hihi, dat ass mimimi wat ech grad hei hunn. Awer grousse mimimi. Oh mäi Gott Ben, du dees mer leed. Hues du nogekuckt wéi een wéi Ech oft hunn een muss? nogekuckt. So mol net 10 Ech mol nennen oder elo déi sou. geheim Zuel. 7 oder wéi? Ech weess net wéi s de dat solls packen. Domat, dann ass et méi. Also en huet, wéi soll ech soen, 5 Phasen an all Phas huet en eng aner Special an ech ginn dovun aus, dass e 5 mol schloe muss. Ganz zum Schluss huet en anscheinend souguer Tentatec, déi Rocket Launcher do. I feel so sad, soen ech just. Wann s de mol elo gesot hues 5 amplaz 3 mol, dat wär méi optimistesch gewiescht. As Agent 3 will start cheating. Scho Mhm. wéi op der Hue. Dir verlaangt vu mir, datt ech och zréckcheaten, oder wéi? Ass keng Ziel. Looss mech roden, wann s de dat hei packs, geschitt och guer näischt herno. Et ass einfach just fir dech Äh, rosen ze. Moment, du kriss schonn eppes zimmlech Gäiles. Ech weess jo net, wat et der brénge soll, mee du kriss zimmlech gäil Kosmetik. Also wann s de et gepackt hues, hues de eppes woumat s de am Multiplayer wahrscheinlech strale kanns, flexe kanns. Have fun man, dee Kampf ass komplett insane gell. Dat hei geet mer och scho grad duer. Ass komplett um cheaten steet hei. Ech si elo um drëtten Niveau, ne, also hoffen ech emol, oder ass dat hei Well eréischt ech weess et net, 0,3? wéi eng Special benotz de? Spammt mer de ganz Zäit déi Bommen hei an d'Schnëss. Sinn d'Blose scho komm? D'Blose sinn nämlech Phase Ja, 2. d'Blose sinn duerch. Bomb Launcher misst dann elo esou sinn, ja ok. Ass dat Phase 3? Ja, dat ass Phase 3. Duerno kommen Tenta Missiles an zum Schluss kënnt de Splashdown. Ja, mee an der Phas 5 muss de och extrem vill Distanz hunn, do muss de am richtege Moment ugräifen. Dat ass elo och scho e bëssen de Fall, wëll ech just sou erwähnt hunn. Ja, si schreiwen hei och, also et ass besser du häls dech ëmmer ausserhalb vun der Arena op a gräifs och nëmmen dann un, wann och wierklech alles secured ass. Ech war grad ausserhalb vun der Arena an ech si gestuerwen, Erik. Se stoung a menger Faarf an se huet einfach gemengt, ech kann do schéisse wéi ech wëll, 't ass mer schäisegal, dass du an der Faarf stees vun deem Géigner. Ech zitéiere just hei. The final phase is arguably the hardest, as Agent Dre will start cheating shortly after her defeat on the platform. From the previous phase, she will jump down a total of three times before starting to fight like normal. Ah ok, du muss souguer oppassen, bei der fënnefter Kéier spréngt se dräimol mat deem Déngen do. Dat heescht, du kanns se net direkt treffen. Oh boy. Jo bah ech hun am Fong geduecht et giff motivéieren, mee wann een den Text do liest, A wann een en virgelies kritt. Jo mee dann hält een einfach op mat spillen man. Dat ass jo net normal. Wien huet dann do den Kaizo Mario Entwéckler erëm aus dem Keller geholl? Wéi et schreift een, ech muss dat hei elo packen haut, also dann, deen ass aus dem Discord an iwwerall gelöscht, gebannt etc, dat wësst der jo. Ja, kritt ni méi e Burger King Menü. Nö, nö, dat souwisou och net. Bei der Final Phase mat 3 mol Splashdown einfach ronderëm déi eckeg Këschten fierwen a schwammen. Jo, also ob dat dat schwieregst wär mol dohinner ze kommen, ma. Ech ka mech jo scho selwer hei klappen, wann ech dann déi zweet Phas gepackt hunn. Jo, awer du bass scho wäit komm. Ech hu geduecht bei 3 wär Schluss, mee häss se beim drëtte Kéier getraff, da wär nach weider gaang. Oh. Da spill léiwer One v One géint de Melvin. Ech meng da du hues de besser Chancen ze Ja, gewannen. ja, heiansdo, heiansdo packen ech en eng Kéier ze kill, dat fillt sech besser u wéi dat hei grad. Wéi net haut fäerdeg? Freet de Pilou. Pilou? Ech weess net wéi laang et geet, mee et ka sinn dass ech nach enker schnell en Iesse bestelle ginn. Oh jo, maach du roueg. Dann, jo, an ech ginn enker no menger Maschinn kucken, déi schleidert nämlech grad 14 Minutten. Pilou, wann en enker sou eng schreift, da kritt e getimeout. Et ass grad ech si sou brainfucked am Sënn vun ech sinn zefridden dat ech déi zwee Levels iwwerhaapt gepackt hunn, mee dat hei ass sou en Overkill Ja, erëm also iergst. déi Levelen déi hunn ech scho vergiess, dat war jo guer näischt am Géigesaz zu deem hei. Sou iergst ass dat elo sou den. Ech hätt einfach misse séier skippen an den Text kënnt liesen, also merci fir d'Kucken, bis nächst Ja, Kéier. ja, Dat hätt, hätt mech een ja, einfach dat, virgemaach. dat hätt ech Dat hikrut. erzielt keen. Dat häss du hikrut, Ja, mee dat dat hätt huet ech, ech. dann hätt ech de Part opgehal, déck erliichtert, an da schreift Ja. jiddereen op Discord, jo mee hues dann net gelies, do ass nach eppes. Kann net de Stream eng Kéier sou erofhuelen an dann einfach sou ofschneiden, ofhacken, ganz abrupt an dat hei huet ni ee gesinn. Nee. Ja, dach, also dono kann een nach schneiden, dat ass kee Problem. Mhm. Äh, Moment, lo kritt ech rëm SMSe geschickt. Mee kuck der dat un, se steet a menger Faarf an zerschéisst wéi de Weltmeeschter, gell. Ech hätt do géif maachen, ech géif einfach do ronderëm stoen a verzweifelt krepéieren. A scho nees! Hätt mer eis schon d'Dreckskëscht ëm. Sou salzeg sinn ech schon. Ech hoffen se hunn dat am Stream héieren. Dat heescht bis elo Pilo a Melvin hunn dat hei just packt Äh, oder? laut dem Chat jo. Ja. Wéi et schreiwen elo 5 Leit mateneen, et ass de Reimfall Joche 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 oder wéi also dat Oh jo. Oh ja, dat. Also meng Motivatioun de Modus ze spillen ass domadder besiegelt. Ech wëll net an deen do Level. Oh Mann. Do fale keng schéi Wierder. Dat war lo eent, ne? Éischten réischt. Dat war éischt Phase survived, ja. Oh Gott. Marina-Tipp, A géignerescher Tënt ze stoen bedeit net, datt een net méi schéisse kann, et hëlt ee just graduell Damage. Ja, ouni Feinde Zweet bleiwen. Phase gepackt. Ok, elo kommen déi kleng Minnen, déi dat Do nolafen. kënnt Ja, de ja. Spam, ja. Kënnt de Bommeleeër. De Bommeleeër. Oh! Wann ech erëm fort ginn, dann fänken ech erëm bei Null un. Also entweder ech ginn droppt oder Ja, well keng wann Ahnung. s de ze wäit fort bleifs, kommen déi Dénger dech ze vill Ja. agrasen. Ech muss eng Kéier Muss, an eng muss an der aggressiv Phase 3 Phas vläicht goen. einfach brutal oppen sech Ja. geheien an keng Loft ginn. Ech weess et och net. Ja, dat ass, also kann ee mech korrigéieren, mee et huet kee Wäert, datt ech meng Bomm benotzen hei an deem Level, ne? Déi heite Bomm. Par Sim, ech muss mech vill, also ech verléiere vill ze vill Faarf, dat ass de Problem. Se hei virun mech. Ja, ja, dass du Äh. an der feindlecher Tënt Damage kriss, ja. Ech mengen, dat ass, dat ass dem Ben bewosst. Ech fierwen de ganzen Zäit, gell, an hien huet iergsi dausendmol méi Faarf. An engem Cheat-Modus ass dat jo vläit bëssen Hien normal. notzt einfach seng 8 Tentakelen. Oder keng Ahnung wéivill Tëntefëscher hunn. Zwee? Ech weess et net. Benotz deng Bomm hei net a spuer deng Tënt fir Ja, voilà, also Damage. könnt Ja, benutzen, ja. ja. Ze katzen net. Hä, hie steet an denger Tënt an trotzdem kënnt aus sengem Schong oder sou seng Tënt raus. Ma jo, aus dem Schong kënnt en a kann e mech ofschéissen. Da steet geschwë do ech gi vun engem Schong oder. Splatoon 3 Leaks si dat hei. Ech sinn dann enker bis kuerz AFK. Yes. Gutt gesot, wann en aus dem Déngens kënnt. Bréngt de Äil an seng Ult. Méiglech. Bon, mir hunn nach keng 8 Auer, et kann gëtt nach ganz amüsant fir iech, fir mech net méi. Ech hunn och keen keen Nerv an déi Arena do eranzegoen an dat Feld dertëscht. Also. Dat huet ass och liewensmidd. Hei erëm zerkritt awer do d'Méiglechkeet mech nach sech ofzeschéissen gell. Ik ka se net, ik ka se net ofblocken. Muss ech erëm oppassen. Oh Gott, ëm Gottes, ja. Da steet fir ëmmer, ech kréien emol net getraff, gell. Ah, du mengs wann e vu sengem Inkjet erofkënnt oder ech, awer ech muss heiansdo erëm eleng eriwwer liesen, den Eric ass net do, do eng Bomm hiknätschen. War schon besser Taktik, ech stinn einfach virun em an dann spillt wat what? Sou gesinn kanns du keng zielen. Faarf vun em ofkrut. I will survive oder och net, vu wou ech hin. Okay, ech hunn iwwerlieft. Ah, dach net wéi wou iwwerall déi Balloe sinn. Zu menge Verhältnisser ass déi drëtt Phas erreecht schonn e Succès. Dat wëll ech just eng Kéier esou erwähnt hunn niewebäi. Phas 4 a 5, ob ech deen Owend hei erliewe wäert, ech weess et net. Fait ass, ech wäert op d'mannst zwou Stonnen hei sëtzen an et probéieren. Wéi d'Stëmmung awer an zwou Stonnen ass, dat kann ech net soen. Tendenz geet an de Minusberäich. Sou, wou si mer drun? Am Ufank erëm, Am hihihi. Ufank, okay. Jo, ech. Ah, da kënnt deen do scho rëm. Wat hues de da bestallt fir z'iess? Ah, ech hunn nach näischt bestallt, ech muss rausfueren. Ah, nach besser. Ja, ech muss nach anscheinend Gedrénks kafe goen. Dat heescht, ech si lo gläich fir 15 Minutte fort. Ech waarden, meng ech, nach bis 20 Auer. Einfach da rëm dra schéissen, ech kéint katze. Se brauchst schon einfach nie opzelueden, se huet permanent Faarf, awer permanent. Ja, si scho lues an. Wollt am Fong d'Spill lo nach zum Schluss läit luewen, awer sou, mee dat hei, deen hei läit, sou do war et Ah, Splatoon-Serie de sech Loris Raptor ass do. Salut. hunn Ja, ech war am Chrëschte Ufank vum Stream net do, well ech hat e Problem am Keller. Mir war Keller komm. dat wat s de grad um Screen gesäis, ass bei mir am Keller de Fall, an menger Waschmaschinn. Dat war lo Phas 3, ass dat Nach richtig? ëmmer, ne, ne, mir, mir Ah, si okay. Phase 1. Ah, Mir okay. sinn dran. Ja, rip, keng Ahnung. D'Wäschmaschinn seet sech haut einfach, jo, ab haut schaffen ech net méi. Fanger, sou gëtt aus engem gemittleche 50 Stonne Stream, äh 50 Minutte Stream en 2 Stonne Stream. Iwwerdreif, iwwerdreif du. 50 Stonnen ass soss keen. Ei. Betraff ginn, nee. Bëssen. Jo, e bëssen, awer net grav. Sech soe mer sou, ech hu Mee mäi ech gëtt vun Schëld. deene Bullen do fortbleiwen, oder? Ja. Explodéieren déi net iergendwann? Ech wëll vun him mol fortbleiwen als éischt an dat ass och schonn net sou einfach. So. Ah. Klenge Succès, Nice. dat ech dat iwwerlieft hunn. Mee wou stees de da lo scho rëm? Zielen. Boah, dat do ze packen ass zwar Respekt, also puh. Schlëmmer wéi den Mario 3D World Level, deen allerleschten. D'Spill kënnt jo deemnächst nach eng Kéier. Weess firwat elo kee méi virdrun eppes geschriwwen huet, nodeem ech den zweeten Level gepackt hunn, dee sech alt de Fanger gegriff, hihi elo gëtt Ja, witzeg. ja, ja, d'Leit hunn nëmmen drop gewaart. Ja. An da verroden se mol net wéi oft een e besiegt. Ech, ech, ech wosst dat do eppes am Busch ass, huet se, huet keen eppes geschriwwen, ech hu geduecht, oh Gott, dat kënnt elo nach. Ei, ei, ei. Déi sutzen do d'Fangerzereien an an da warnt dech kee vir, gell? Hätt hie kënne schreiwen, géi mol 3 Deeg virdrun einfach schlofen an dann da stells dech op sou wéi s du sees 50 Stonnesthema an. Melvin, mëss de deen dann och an 30 Sekonnen? Passt dat och alles an ee Clip ran oder dauert dat bei dir da wéinst och e bësse méi laang? E bësse méi laang. Dat hues de ganz fein Mee ausgedréckt. domm Fro, mee giff en giff en Pinsel deen one-shotte kann net méi angenehm sinn? Ech ech ka keng Waff benotz auswielen, Ah näischt. wierklech? Dat ass deng festgeschriwwe Waff oder wéi? Oder Ass dat net deng sot Waff déi mer. s am Multiplayer benotz? Nee, ech weess net ob ech do Waff iwwerhaapt soss hunn. Nee nee, de Boss ass einfach nëmme Bullshit. Ah ok. Ech hu gläich d'Mask un op d'Aen an ech spille sou, gell. So, Sou schlëmm ass et meng grad. Idee wär et lo den décke Pinsel erauszehuelen an deem eng op de Kapp klatsche 5 mol. Meng Idee wär et lo widder den Internetkabel ze kommen an einfach ze verschwannen, ganz éierlech. Dudum. Dududum an ni méi optauchen. Dat do ass de Splattershot an de Géigner huet déi och. Jo ok, mee huet een de Splattershot einfach sou well Splattershot oder huet een de Splattershot well dat ass jo awer déi Waff déi de Ben competitive och spillt. Gelies de Boss ass einfach nëmme Blue Shell. Ja, wéi eng Blue Shell fillt sech dat hei och un? Ech muss grad bëssen vergläichen, du kenns jo och d'Spill Toad Taschen Tracker, Ja, Cap ja. Do ass och den allerleschten Level, do muss de einfach 100 oder 1000 Punkte maachen oder dat ass 100 Räim oder Ah, 1000 déi Räim. 50 Räim an där Pyramid do. Dat ass och eng, dat ass net Ah, méiglech. ech Ech hu hunn, ech, gelidden. ech hunn nach ëmmer dee Level net gepackt an do ass och, Ech mengen ech och ass net. am Fong Let's Play, dat ass 99, ass 99 Prozent dra just. Moment, ech mengen ech Hei och ass och. net, Mann. An ech war toxic ginn. Ech weess elo scho wéi et geet, all Kéiers wann ech engem Discord Call setzen, da kréie ech gesot, jo mee du hues den hei Level jo net gepackt, du hues jo d'Spill net ganz gepackt. Ech gi lo a meng Archiver kucken. E bon klenge Fun Fact och niewebäi eng Kéier erzielt, et ass elo genau scho bal 5 Joer wou wou ech hei um Channel iech si Splatoon ropgeluet hunn. Ech Nice. hat virdru gekuckt, also zënter 2016 sinn ech am gaang mat Splatoon 1. Ech glat war den 18 2016 den éischte Splatoon Part och rauskomm. Dat war nach Splatoon 1. Mierks mol dat mer eréischt knapps 5, 6 Joer déi Serie hei hunn. Mhm. Zwee Spiller, not bad. Kuck Ben, wann ech Toads Treasure Tracker aginn, dann kënnt no e puer Videoe kënnt op eemol den TL-Livestream vu Splatoon. Schlecht. Ah mee dee Video, äh deen Level ass awer och richtege Cancer gewiescht. Et ass einfach eng Randomness, du kriss nach en extra Life mengen ech oder wéi ass et heiansdo en extra Shroom Ja fir genau, erëm all ginn. puer Stackwierker kriss de rëm en Pilz, ech Ja. menge all zéngten oder sou. An et hänkt dovun of wéini s de kriss, well heiansdo hues du dann déi Mumien Genau, genau, déi dech d'Mumien. Ah verfollegen. jo, d'Stackwierker si komplett random, stëmmt. Et si Ja. 50 Stackwierk ze man an si kënne komplett random kommen. Dat ass esou een Trash-Level, dat ass schrecklech. An ech denken d'Leit déi d'Spill kennen, kanns Verglach grad mat dem Level hei maachen, Ja, gläichstellen. ja. Ja, dat ass e schéint Jubiläum, ja. Mhm, dat ass jo d'Belounung fir 5 Joer Aarbecht. Do kanns de hei géint en Cheat-Modul spillen, géif ech dir mol benennen. An einfach verzweifelen. Dat Bon, ass e schéine Kapp. ech si mir da lo mol eng Cola an eng Chips sichen fir den Kinoowend hei. Mhm. Bis, bis gläich dann. Kucken sou Bis schnell wéi méiglech zréck ze sinn. Ja, looss der roueg Zäit, also ech wäert net méi wäit komm sinn Nee. wéi dat hei, oder? Ech hu just eng ferm Bedenken, wann ech dat hei spillen, wat se mat Splatoon 3 am Letz am am Story Mode sech do afale loossen. Do hunn ech grouss Suerge virdrun, dat deen einfach fir Neulinge esou schwéier gemeet gëtt, dass de einfach e Spill just erëm kreéiers fir Gänsefüßchen Profien. Dat ass meng grouss Suerg, déi ech grad hunn. Einfach den den Effort, also den, den Ënnerscheed vun so den Niveausënnerscheed vum wat d'Spill fördert vun dir verlaangt. What? Dat war es mol eng Kéier säit laangem. Déi drëtt Phas weess ech net wat ech maache soll. D'Bottergespamms geet mer fuerchtbar op d'Nerve gell. Bon, mir ware mol eng Kéier ëm déi drëtt Phas am Fong 50 Prozent vun deem hei Zipes eng Kéier erëm erlieft. Bësse méi wéi 50 Prozent, 3 vu 5. Es kënnt nach e sechsten Ding esou an dat Nick mol wollt gewollt net soen. Einfach de Fait, da stees de do op der Plaz wou et ugaangen ass an da geet esou e Schacht op, kënnt esou e Ranz dobäi eraus. Verstinn déi Logik do net vun den Entwéckler. Fillt sech am Fong déck gutt, yay 80 vun 80 gepackt an da sou eppes. Dat war de Karma, well ech mech scho gefreet hunn ënnerlech. Ech hu mech net ze vill opgereegt bei iech, sinn net ze vill salty ginn. Nintendo gerecht, da waart elo mol of. Es ist noch nicht vorbei. Kréien iech déi d'Hänn scho wéi vum permanenten Duerchspillen, awer et ass keng Paus dertëscht, ass ëmmer permanent drop drop hungere gell. Bon, iech si huet den den Cheat-Modus huet awer eppes. Schéissen net op dee Loftballon, mä dat do net ze mécht. Naja, wann ech mech zwou Stonnen hei duerchquälen, sidd der schonn zefridden, ganz éierlech. Natierlech wär et méi gäil, wann ech dat packe, mee ech hu momentan. Ech weess meng Splatoon Skills, wat dat ugeet an hei ass jo wanns de mam Melvin, Pilo a Cheryl an enger Formatioun an an engem an engem Inkling gees spillen als Géigner. Dat ass net méiglech. Komm mir maan nach e véierte Spiller dran, da gees nach de Brandon mat dran mat sengem Sniper, dee ganz och deelweis och scho mëll ass. Dat ass sou de Cheat-Modul vum der Expansion Final Level, Final Boss. Ech hunn éierlech gesot keng Loscht mat him ze spillen. Ech wëll einfach hei déi ganz Zäit ronderëm schwammen, gell. Dat ass, dat ass méi angenehm wéi mat him sech do ze facen, also mat him e Fight ze maachen, wou s de souwisou weess, du spills grad géint en Cheat-Modul. Et ass dach flott ëmmer am am engem Karo hei ronderëm ze, also an engem Eck, Quadrat hei ronderëm ze schwammen. Brauch och net an der Loft ze facen, et ass erëm high ground oder wéi nenns dat, huet och kee Wäert dee Moment. Ech muss einfach ofwaarden bis en eng Kéier erof kënnt. Voilà. Häls op mer nozesprangen hei, esou weg. Aggressiv drun, e kann net aus der Déngens eraus. Lo huet se erëm e Roboter do, ech kéint katzen. Awer esou richteg. Da kënnt déi drëtt Phas mat permanente Roboter. Dat ass, dat ass gutt gemeet vun hinnen. Sou huet huet soss keen dat am Land gepackt ausser de Pilo an de Melvin der esouguer dräimol oder wéi geschriwwen. Just eng Kéier als Confirmatioun. Fannen ech vläit bësse besser dat ech iers am Ranking do awer an eng Top 10 vläit hei am Land drakréien. Natierlech de Brandon wäert et och gepackt hunn, mee dee wäert dat hei net erankucken. Sou, elo erëm aggressiv dru wëlls de weess hie kann do net cancelen. Ah, kritt nach erëm Bommen direkt. Wat war dat do fir eng Aktioun vun dem? Geet se do an en Quit Mode oder wat? War dat elo, war dat do dat elo de Versuch? Duerch mech. Wow, ech hunn et iwwerlieft. D'Bomm zwar nieft mir explodéiert, huet anscheinend och keen Afloss méi op mech. Et glitscht sech duerch dech deelweis do, hues d'Impressioun. Sécher dat. Kanns och näischt, also kanns net näischt maachen, hie weess einfach, dass de do stees an da kënnt nach méi aggressiv op dech. A wann s de net weess, wou s dat do hispréngt, hues dann vun der Bam getraff. Haaptsaach déi Waasserfläsche stinn hei. Plastik. Un alles geduecht, Nintendo, top. Also méi blo kanns net sinn, Kolleg. Rollt muss och eng. Fierwe, fierwe, fierwen. Soubal wéi Dengensmoud hei. Sei fort, soss stierwen ech. Stierwe souwisou, mee egal. Eng Kéier e bëssen iwwerliewe wär och net schlecht zur Ofwiesslung. Ja, ech ka mol aus, entweder Robot-Dingens oder hien. Ech schwammen nach hin an hier an iwwerleeën grad wéi dat do viru geet. Gëtt awer och heiansdo net richteg eens. Wahrscheinlech spillen ech ze konfus fir en. Mä bon. Dat ass eppes, dat kann Nintendo sou eng offiziell Hall of Fame maache fir dass de online da kanns ranschécken, do hues deen do op déck gepackt, well ech mengen net, datt dat do all Mënsch packe geet. Déi Maus mécht aktiv de Robot. Da ass dach an der normaler Octo Expansion Story eng Kéier Battle mat him, nee? Da ass awer phaseweis konntest Checkpointe man. Déi ech mech einfach do net rëm resetten. Dare säin DJ-Pult hunn ech grad och mol erkannt. Ech schwamme jo mëttlerweil oft genuch hei ronderëm. Kann ee mol d'Saachen e bëssen am Detail kucken. Séier fort erëm do an direkt erëm drop. Elo kënnt e mat deem doten. Déi Zäit schéisst en och net. Schéisst awer erëm duerfir nach deen dote laanscht. Lorenz absolut net. Drëtt Phase mol erëm eng Kéier no laangem. Bon, war elo keng Klaue fir do ze waarden an vläit mol anzefieren, fir do futti ze maachen. Eng Robobomm ass mer schonn ze vill heiansdo, wann der 5 erëm do herno stinn oder zwou, dräi op d'mannst. Do kommt ech net laanscht dee Level do. Kanns och net fortschwammen, well se schwammen dir och permanent no. Quasi en Double. Da muss direkt ugräifen, wann wann en do mat senge Loftballonen mat Seefeblosen. Sou, drëtt Phas och erëm eng Kéier mat dem Lucky e bësse méi vertraut elo mat dem awer. An do ginn ech eng Kéier poulriit aggressiv, wann se dat do huet. Oh mäi Gott, véiert Phas an Erik ass duerchgegeckeg. Elo dräimol kënnt e gesprong oder wéi? Oh jo, majo sécher dat. Soss hues de nach. Kënns du eng Kéier erof nach haut? Wenn näischt do eropgeschossen huet. Ach Mann, da looss mech a Rou. Interessant, véiert Phas. Dat heescht, Dir kënnt elo guer net méi erof, oder wat wëllt Der mer domadder zielen, ja? Kréien och näischt eropgeschoss. Jo sécher, elo muss ech deen do uewen ofschéisse ginn oder wat? Dat erënnert mech un ee Level wou ech och scho sou ganz sou benotzt eng Bomm. Ey, kuck mol dass dei och riets déi eppes off hier ass. Eng Bomm geet jo scheinbar och net duer. Tënt méi wéi dann och näischt méi geféierleches virun do ass. Ech kréien et net erop. Mat enger Bomm gëtt nach net ofgekrazt do. War ech schon enk op der Plattform, geschitt do nix oder fällt se emmer erof? Sou eng Bomm geet net duer, da muss ech nach eng zweet Ronn drop knuppen oder wéi? Opschéissen muss en och heiansdo kënnen. Mee ech hat se schon eng Kéier eropkrut, dat steet fest. Mee bon, mir hu bëssen eis gewëssen Distanz, soen ech emol mol. Sou schlëmm ass dat do net. Just dat ech net. Also ech, se ass rop gaang. Also ziel wat der wëllt, déi war drop. Also ech muss der zwou matenee schéissen. Ass awer gutt gesot. An dann do. Sou man een do eropgeschoss gell. Ja, fierft alles nach an äh, Ach, fuck it. Ja, wann ech, wann ech ze laang waarden. Ech kréie awer keng zwou Bommen matenee geschoss an der Distanz. Kënnt den Inkjet schonn erëm, ne? Dat ass also den. Frischpunkt onméiglech. Schéiss nach duerch den Hindernis do, majo sicher dat. A mir waren eng Kéier an der véierter Ebene. 5, hoffentlech emol dat 5 just. Gänsefüße just sinn. Moin. Webe. Oh nee, a wou si mer? Nach ëmmer am Ufank? Am Ufank, mee ech war awer zwëschenzäitlech eng Kéier an der véierter Ah, okay, Zeen. cool. Ja, net cool, guer net cool. An d'Leit, sinn se nach ëmmer am Chat? Déi si bestëmmt am Chat, mee déi iesse Chips an der Popcorn an amuséiere sech wéi Scheif. Ech war mer elo och eng Chips sichen. Sou, drëtt Ebene nees eng Kéier no enger gewëssener Zäit. Mee déi véiert ass nach méi asozial, Erik. Also déi hues de Gott sei Dank verpasst, well déi ass, ech Okay. hu mech genuch opgereegt. Wat fir eng Special ass déi véiert? Soe mer esou, hie steet uewen an et kommen déi ganzen Zäit Dénger erofge. Ah sou, dat heescht du kanns en och net treffen oder wéi? Mat Bommen, du muss der anscheinend zwou schéissen, mee ech kréie knapps eng geschoss an dann Oh kann ech Gott, mer den Doudschirm okay. aussichen. War och schon eng an der Loft grad krut, wann een dat sollt gesinn hunn. Awer ass greedy dann de Franz. Hie steet hei uewen op, wou s de grad gesäis, op sengem Ufo, nenn ech et mol einfach, mech unzegrinsen. Ee wat dat och duerch mech glitscht, gell. Oh Gott, haut ass den Tag der offenen Tür anscheinend. Sorry, den Enkel gestéiert ginn. Hallo? Ech sinn nach do, ech hu just grad näischt ze soen. Okay. Phas 4 ass u sech déi einfachst. Soll ech en direkt bannen oder? Ja, ja, diskutéieren dat iwwer Tim. Gutt gesot, fir zou Bommen eropzeschéissen an net zu sengem Timing an net ze laang waarde mat de Bommen. Ah, okay. Dat ass gutt gesot, wann se ënne mol alles an widder d'Gladder schéisst. Solls den do nach wësse wous de stees gell. Wann wann s de schonn treffs, da beamt e sech quasi duerch dech nach sou. Also ass net ass net normaalt Verhale vun engem Charakter ne. Ja ja bah en en mécht och vill méi Faarf ne, also do wou e steet sprëtzt ëmmer Faarf raus. Voilà, mir hunn erëm eng Kéier krut, mee ja ech also wann ech oppe ginn, ech kann net predicten einfach wou d'Saach hispréngt, well et ass sou Randomness dran. Wéi hei elo Ah, den erëm. hues du elo gutt. Ah, schued. Ja. Ah, schued. Mee du häss do kéinten theoretesch do killen, ne? Ech kréien en net richteg gereadet, well. Ey, d'Caro ass rëm do. Ey, de Kackfu ass do. Nick, do dat hei net un. Ass dat nach ëmmer de selwechte Level? Ähm, ech weess net wéini s de hei waars, mee nee. Wëlls du provozéieren oder? An et ass och kee Level méi. Nintendo huet gemengt se missten e Secret Ending man. Deen ech net, dee mer kee gesot huet, vun iech alleguerten. Kuerz AFK. Du dat schreis, ass dat nawell deen nämmlechte Level? Wat fir eng Confiance hei a mech, eieieieieiei. Also mir hunn, ech hat jo da geschriff, déi Saach géife mer en suspens halen, mee esou wéi s de dat do schreis, mir kéinten dat och beendege virleefeg. Maach mech hei net nach méi toxesch wéi dee Level schonn ass. D'Fro déi ech mer grad stellen, wann ech eng Bomm selwer ageien, ob ech da géif triggeren, dat dat déi Dénger vun em och géifen explodéieren. Wéi weak bass de da lo? Onméiglech. Ach, fuck it. Oh nee, wou si mer elo hänke bliwwen? Ah, drëtt erëm. Ech Ah. hat de Krut, mee déi Bomm ass mer erëm nogelaf. Respektiv eng vun 10, 8 Stëck. Boah, hier kannst du auch heftig stechen, lel. Ech hunn den Stream am Hannergrond lafen, halt an déi Kéiere wou et ech et gekuckt hunn, ëmmer déi Map, haha. Hihi hoho. Ja wéi gesot, also fir déi déi net derbäi woren, Ben huet seng zwee Levelen normal ofgeschloss an dono ass e Spind an der Statioun selwer, U-Bahn-Statioun, opgaang an. Betoun dat wierklech, e Spind mat deem kee Ja. Mënsch gerechent huet, kënnt Ja. esou Quatsch dobäi eraus. An anscheinend hat den Agent 3 haut sou e schlechten Dag, dass en muss onbedéngt säi Frust hei erausloossen. Mhm. Dat hues de gutt gesot. Äh, ech kréie Krise mat deem Tod. Da kréien ech nach richteg geschriwwen, jo de véierten Niveau ass deen einfachsten. Dat ass sou motivant vun iech, wësst der dat? Et ass net nëmmen en zimlech schwierege Boss, en spillt mat onfaire Mëttelen, wéi zum Beispill e ka vill méi Bomme man, vill méi schnell schéissen, ënnert him taucht Faarf op, déi eigentlech net däerft optauchen. Et ass am Fong wéi wéi en Ufänger sech géint de Melvin fillt oder wéi de Melvin géint en Hacker. Das, das Hex. Das Hex. Report. So séier, nee, nee, mee sou séier wéi e kann oplueden, dat kann, das kanns de Mm, einfach. ja, ja, kloer. Dat ass schon. Also wann ech a Splatoon an den normale Matcher dat och permanent kënnt maachen, da giff ech vill online spillen. Da giff et richteg Spaass maachen fir d'Leit ze auseneen ze huelen, mee ëmgedréint. Ech fillen mech grad sou wéi wann ech géif géint 7 Japaner och spillen, also eent géint 7 iergendwéi, dat sou kanns de vergläichen. Knapps hues de deen een iwwerlieft, da kënnt den nächste scho eropgesprong mat der nächster Ability. Boah, een dodgt dat zwar och hefteg. Ja. Ah, du has en awer elo gekillt, ne? Ech hat elo krut, mee seng Bomm steet dann och um Deck do. Ah, déi bloen ass gell, net déi flaach Wiersch hei. Also ech soe just dat hei, ech maachen et bis 10 a wann ech bis 10 et gepackt hunn, dann ass et eben esou, mee ech hu mäint, denken ech, haut gemeet, déi zwee Levelen, Missing Levels, déi ech wollt vläit hikréien, si gepackt an dat hei ass einfach Onmënschlechkeet. Ech. Prestige Level vläit nach, du sees kréien zum Schluss eng kleng Goodie oder sou, mee. Kritt en mega gäile Goodie. Mhm. Mee ech muss soen, ech hunn nach ni een online mat deem Goodie gesinn, also keng Ahnung. Plangs de nach eng Paus dertëscht oder geet et elo ganz duerch? Heiansdo zwou, dräi Minutte Pause Okay. just. Ja, well ech hunn och elo nach eng kleng bësse méi grouss Paus an dann sinn ech erëm ganz do. Ech maache elo nach 10 Minutten um Stéck, da maachen ech och eng Kéier zwou oder dräi Minutte Paus an dann da geet ech duerchzéien, wahrscheinlech nach déi lescht Stonn. Ja, zu der Geschicht mat dem blöde Wäschmaschinn do, wéi gesot, anscheinend huet iergendeen einfach de Schleudergang ausgeschalt an d'Wäschmaschinn schleidert einfach net méi an den normale Programm an doduerch de ganzen Zodi an Zirkus, kuerz wéi ee de Stream ugeet. Am Fong Standard, mir plangen iech Standard, System an ja. dass mer eppes dat schief geet. Ja, Dat ëmmer Standard. ech mengen, mir mir schaffe bal 4 Joer zesummen, dat ass een och scho gewinnt. Ja, ja. An et ass net esou, wéi wann ech d'ganz Woch nëmme gesot hätt, ech kann all Dag eppes maachen, mee samsdes muss ech do an do sinn. Mee nö. Zäit laang mol eng Kéier erëm déi drëtt Phas hei erreecht. Nice. Ah, en huet sech geschützt. Also ech bleiwen dobäi, awer bon, ech kennen déi fënneft Phas net, mee déi drëtt Phas ass am eeklegste mat senge Bommen. Ech hunn elo déi véiert mol nach guer net gesinn. Ah, ech weess och net, ob s de nach wäers matkréien. Wahrscheinlech, wahrscheinlech wann s du fort bass, dann da kréien ech d'hin erëm an déi véiert Phas ze kommen, wann s de erëm net gesäis. Nice, da muss ech et nokucken. Also ech maache elo bis 45, da sinn ech zwou, dräi Minutten eng KFK an dann da sinn ech zrëck an da kanns du erëm deng glaus gréisser Paus soen ech mol da maachen, wéi s de wëlles hues. Yes, bah déi gréisser Paus hänkt dovun of wéini et schellt, lel. Okay. Wéi en sech och do einfach ronderëm dech nach sou dréint, sou. Mhm, ja. Ech weess. Nice. Dann hues de nach ëmmer zum Schluss, du bass scho gehandicapt, da muss de virun der Bomm do fortlafen. Dat ass och sou, sou tricky erëm gemeet. Nice. Sou, drëtt Phas. Ah, lo war en awer e bësse stuck a denger Faarf. Ja, da war e stuck, well ech alt eppes probéiert hunn extrem aggressiv eranzegoen. Alles anescht ass huet kee Wäert do. Kann dat do 5 Minutte laang mat de maachen, mee da kriss sou de Kéis mat der. Och hei elo, ech léiss, loossen een Robot schéissen an da ginn ech direkt op, well ech weess, Mhm. en huet awer dann, wann déi, wann déi Loftblos, Seefeblosen do kommen, Da mécht da en mécht näischt se och anescht méi, näischt. ja. Mee de Problem ass och do erëm, ech schéissen nach virdrun erëm e Roboter. Och hei elo, ech schenken hei menger. Dat nëmmer nach fir dat sou dertëscht hei ass nach klenge Robot mécht gell sou. Echt mal. Ass och gutt soen, e soll se alles afierwen, well en huet zéngmol méi Faarf wéi s du. Also dat, dee Kampf verléiers de och wat d'Afierwen ageet. Quatsch do ze kämpfen. Dat huet der virun ze spillen. Ech schonns hie mam Ming-Chat also. Dee Moment da frees dech vu wat bass du gestuerf? Huet heen erëm op dech geschoss, ass et de Robot gewiescht oder ass soss eng dann nach eréischt erëm opgetaucht? Also dat ass. Nice. Hien hung lo widder der widder dem Mauer. Kap, Ja. also déi ja, den wat och ëmmer do déi bannendran ass. Dat ass Wasabi, mengen ech. Sou, och erëm hikrut. Drëtt Nice. Phas. Sinn awer sou Momenter, wou et gutt deet, wann s de déi drëtt Phas nach no laangem erëm erreeche kanns, gleef mer. Sou, a lo sprangen ech Poulritter an. Chance mëll, mee ech, ech ginn lo bestrooft. Et huet kee Wäert, datt ech do waarden, well Ja, dann ja. just 10 Robos op der. Da stierwen ech léiwer esou, wéi wéi virun 10 Robos do fortzelafen. Een huet et eescht si mat där Këscht am Moment do an der éischter Phas. Ech weess net wat de falsch do mécht, mee bleift dran hänken. Sou, elo mécht erëm seng Seefeblosen an da munn ech drop. Ah, an heen och. Scheisse. Sou Zickzack do, dat. Nice. Kuck wéi déi Robodéngs nach ëmmer do noleefen, ass scho Ja, längst dout. ja. Also ech kommen och 20 Tier mat der mat. Ja, an da kann ech mer aussichen, wat ech stierwen. Dat wier déi Robodéngens seng Loftballons. Wou ass en da lo scho? Boah. Ah, du kriss Dat, nice. ja, ech sinn awer och hei zimmlech Ja, gehandicapt. ja. Kuck der dat u wéivill der do nolafen. Mm, mm. Dat ass lo de Punkt gewiescht, ech hu probéiert em ze flüchten, mee erëm. Zerschéisst esouguer op mech, gell, onméiglech. Ech weess net, dat déi fënneft ass, mee mat der drëtter hunn ech am meeschte Problemer gehat. An hannendrun erëm déi Robober. Sou, nach ee Versuch, da maan ech 3 Minutte Paus eng Kéier. An dann gëtt eng Stonn duerchgeknuppt. Mannst eng Stonn, also bis bis 10 hat ech gesot. Ach, kënns net virun an erëm déi Robo. Bam. Déi huet och eng anormal Reach, fir datt déi Stage och sou kleng ass, muss ech mol eng Kéier sou soen. Vum Trëppelen hier, ech verstinn net wéi déi an déi Ja, trëppelt jo nach ëmmer ja. an een ass schonn zwee vu 4 Schëss huet den uewen an Loft da gemeet ne. Wéi d'Saach och do duerchglitscht quasi. Ech probéieren hei och elo mol. Ok, da good luck. Sprange, oh Gott, se spréngt a mech eran. Oh, dat ass fies, ja. Da hat ech wierklech emol eng Kéier vill agefierft. Kuck do wéi blot se ass ëmmer do, gell? Ech verstinn dat net. Ech hu gesot, just ee Versuch, ech maache lo Paus, 3 Minutte gesot. Ok. Bis gläich. Bis gläich. Jo, bon, Kirby Yoshi, du kanns jo dann matdeelen, wéi et bei dir leeft, wéi eng Phas de hänks, respektiv wéi eng Phas besser gaang ass. Mee dat ass sou en typeschen den allerleschte Level bei Nintendo-Spiller man. Dat hunn se dat de ganze Zäit sou zimmlech soft déi Levelen an dann zum Schluss kriss de brutal alles an d'Fress. Éischte Versuch, Phas 5. Ah, lo beim zweeten. Wéi, Phas 5 hues de awer net gepackt oder bass de duerch? Wien ass dann nach alles am Chat? Ech gesinn Nick huet niewebäi lafen. Wat méchs de dann nach niewebäi, Nick? Sou, do wier ech nees. Début. Tex, ech kucken, dass du dës Pause-Screen Äh, ass. De jo, Pause-Screen geet erëm fort. An dann kann et weider goen. Zack. Yes! Sou, dann starten ech och emol virun. Den Déngen ass bei der Phas 5 a sengem éischte Versuch gewiescht. Mhm. Ech en huet mer net geschriwwen, ob en e gepackt huet oder net, mee en ass lo beim zweete Versuch. Ech huelen dann huet en net Da gepackt. war e bësse eppes schif gaang. Mee en huet sech och net méi gemellt. Ech weess lo net, während dem Versuch zwee gestuerwen oder? Nice. Ah, ech painter a mech eran. Also en ass gutt den den Level extrem fördernd als so Hidden Boss, Boss nenn ech mol einfach. Ech meine, du kanns net soen, dat de Boss an der Story aussi dran ass, wann s du eng Schaf opmëss. Philo schreift, Also et ginn déi 5 Phasen. Déi éischt ass halt den Jet, da kommen d'Bubbles, dann de Bomb Rush, dann d'Rakéiten an dann Splashdown. An während de Phase wou hien sech halt do regeneréiert, kanns de d'Feld a fir fir Fluchtweeër ze bauen. So, da Das war eng probéiere mer ziemlech méi. gutt Phas gewiescht, ja. Dat war eng gutt. Zemools wann der bal eraspréngt. Gutt. Da kann ech do net fort méi, ass de Schäiss. Du hues et scho gepackt, gell? An déi Robo leeft der egal wou nach no erëm. Mhm. Shoppen scho mat senge puer Bubbles. Also ech spille jo elo bal eng Stënnche scho mat dem heiten. Verhältnismäßig hunn ech awer op d'mannst zwou Stonnen mat dem gespillt. En ass iergendswann eng Kéier machbar. Ja, Ech wäert de, ja, muss e just seng Muster eraushunn e bëssen, ech ja. wäert de ganze Schwäert den Owend net méi hikréien. Bon, wat soll ech soen, den Owend war am Fong och mengem Wëssen, wéi ech an de Stream eragaange sinn. Ech hat mer als Zil gesat, iwwerhaapt mol déi zwee Gitterlevelen, nennen ech se mol einfach, an der Loft, déi ze packen. Dat hu mer gepackt. Deen heiten, denken ech, kënn awer Enn, bis Enn vum Joer eng Kéier nach offstream als Video eraus. Dat heescht, ech wäert mech nach hannendru sëtzen, do erëm nokucken, dat net down geet. Also ech wäert et phaseweis probéieren. Da kritt der den awer eng Kéier eropgelueden. Wann ech et haut net giff packe bis an der nächster Stonn, wat ech awer och éierlech gesot dovun ausginn. Ech komme leider ze mann an déi véiert Phas. Ech sinn eng Kéier bis elo an déi véiert Phas komm an weess och net, ob ech déi fënneft iwwerhaapt giff kréien an falls jo, géif ech warscheinlech wuertwiertlech do ënnergoen. Ech kéint, kann am Fong dest Thema och nach notze fir weider Projeten oder weider Announcements, wat déi nächst Méint nach op Iech duerkënnt. Ech mengen Dir wësst nach ëmmer, den LG Splatoon Best of Video kënnt och emol endlech dann. Muss ech nach 4 Stonne Videomaterial duerchkucken. Da gëtt nach e klenge Best of Video gemeet vun eisen, all eise Splatoon Owenter. Dat heescht do picken ech nach puer schéi Momenter eraus. Ass eben mat Aarbecht erëm verbonnen am Sënn vun ech muss dat ganz Videomaterial ukucken. Mä nee, du weess wéi esou Best of Video dauert. Yep, Mee et natierlech. wäert wäert dëst Joer awer nach alles op iech duerkommen. Ech hoffen domadder kann ech iech bëssen d'Splatoon 3 Waardezäit, definéieren ech se mol, méi kuerz maachen. Si am Fong, wéi soll ech soen, Dino mécht 25 Joer Pokémon, da maan ech 5 Joer Splatoon. Nice. Splatoon Rage um TL Channel. Ech mengen ech kann et mat guddem Wësse soen, mir sinn den eenzegen Channel deen mat Splatoon hei am Land sech iwwerhaapt befaasst huet, ne Jörg? Ech mengen Mhm, do ja. soss hätte mer scho längst eppes fonnt. Soll jo och nach weiderhi sou bleiwen. Vläit elo haut bësse méi salzeg gëtt, respektiv ginn ass. Mee och wann d'Loft vläit bësse raus ass fir Splatoon méi off, also online ze spillen, dat muss ech zouginn, eleng motivéiert mech net. Splatfest hunn ech alt nach ëmmer e bësse matgespillt, de Maximum Fanclub Night alles gemeet. Wéi een sech do duerchspillt méiglech. Soe mer mol esou, ech mengen dat kënnt der och mat ënnerschreiwen, och wann ech déi Level net packen, d'Spill ass awer zu 99,9 oder vläicht 5 Prozent awer duerchgespillt. Hal op ze laachen, Eek, du bass nach bäi, bäi. Ja, ja, ech sinn nach wäit fort dovun. Du bass nach wäit fort. Ganz éierlech Am gesot, Abrëll, Octo, am Abrëll. Octo Expansion géif ech awer bal soen, ähm. Dat ass awer derwäert ze spillen, géif ech mol Ass behaapten, derwäert ja. ze spillen, mee wann s verhältnismësseg Splatoon normale Story-Modus, géif ech soen, dat wär 30 Prozent, Mhm. Octo Expansion ass 70 Prozent vum der Fuerderung, also vum Verlaangen hier. Hei. Géif ech elo mol perséinlech einfach soen hei. Ech weess net, wat déi aner dovun hale vun där. Du gëss dech mat 99 Prozent Komma 99 zefridden. E mécht seng 3 Bubbles an dann erschéiss schéisst en nach eng Bomm. Spiessen dotëschent an häls dann Damage. Dat elo ech net verstan mat der Bomm. Ma Dat wann hie seng 3 Bubbles gemat huet, dann schmäisst hien nach eng Bomm. Anscheinend stees de do an enger Damage Zone. Ja, well ech aggressiv op e wëll duergoen, well ech am Fong seng Bubble Time, nennen ech et mol, kléngt zwar komplett blöd, mee et ass, wéi soll ech soss nennen, déi notzen ech, well e jo soss keng Dommheete soss mécht, bis dann erëm déi Bomm do nach kënnt, déi, déi Robobomm. Elo schéissen zum Beispill keng elo all déi Zäit, dat verstinn ech net. Hunn ech e krut? Okay, ech krut en. Nice. War zwar e bësse, also ech hunn op déi Robobomm gewaart, et ass keng komm gewiescht. Kanns nach eng Kéier nokucken. Ja, ech hunn och keng gesinn um Feld. Ech hunn déi Feeler gemeet, ech hunn elo. Wann ech gleef, d'Schëld kommt zréck. Ech hunn de Feeler gemeet, ech hunn net agepfiff, mee dat ass ëmmer esou Momenter, do pauséieren ech iech si awer iech si am Sënn vun, wann ech schonn vun 6 un am gaangen ass duerchzespillen, schafft de Kapp net méi mat fir Pausen ze maachen, fir anzeféieren. Jo, bis méi spéit dann. Ech soen der éierlech, wann s de dat hei awer zwou, dräi Stonnen um Stéck spills, bass de herno zimlech mautsch. Ok, do huet en seng Bomm geschoss. Ech froe mech just, wisou huet se virdrun net geschoss? Kann nach eng Kéier nokucken, do war keng Bomm komm, well ech net méi sécher net net dru genuch war, ech weess et net. An betreffend déi Fro, ech mengen ech virdru mat 99,99 Prozent oder wéi och ëmmer, ob ech mech domat zefridde ginn, ganz éierlech gesot jo, well ech weess, datt soss dat hei, also ech kucken ëmmer reng regional, national, et ass soss keen, deen dat do online, alles online gestallt huet. Mir hunn iwwer 100 Parts vu Splatoon hei um Channel, sief et Splatoon 1 oder Splatoon 2. Wann ech dat hei giff net hikréien, ech géif mech awer mam ganze Projet, dee mer elo 5 Joer laang hei maachen, wat Splatoon ugeet, ganz éierlech gesot zefridden awer stellen. An ech maachen nach eng Kéier de Verglach, et ass wéi Toads Treasure Tracker, dat ass och ee leschten, ech hunn ëmmer Ranzlevel genannt, ass et am Endeffekt och. Et ass no hei och gesot ginn, et ass am Fong e liicht onfaire Boss. Ganz liicht onfair. Bei 10 Versich packt hien et, okay. Job, soen ech da just. Dann hues de elo fir d'drëtt oder véiert jo scho gepackt. Also wann een sech méi mat deem befaasst, jo, dann ass et machbar. Ech siche lo net no Excusen, mee wéi soll ech soen, ech hat mer nom virgeholl déi zwee I-Levele respektiv Idiot-Level ze packen, dat hunn ech hikrut. Dat hat ech deemools och ugekënnegt, datt dat giff kommen an dat hei war dann esou eng bett ganz knaschteg Iwwerraschung, soen ech emol esou. Kee vun iech wollt virwarnen. Dir Knaschterten, dir wollt just mech hei verzweifele gesinn. Problem ass, ech hunn hei, kann net vill fierwen, well dann ass déi Robobomm, déi de, déi mer do erëm noleeft, ne. Mä bon, ech hunn lech elo e bëssen annoncéiert, wat nach Splatoon-méisseg kënnt nach genuch. Ähm, ob op ob lo nach eng Kéier Splatoon Owend gemeet gëtt, dat weess ech elo am momentan nach net. Ech hu mer, also dat weess och eis Orga-Ekipp aus 3 respektiv mat mir 4 Leit, dat ech gesot hu quasi bis Ouschteren komme keng nei Spillowender, wëll ech emol alles verschaffe wëll. Dozou huet jo och deen hei Projet elo gehéiert, deen heite Livestream mol endlech ze maachen no engem, engem an engem hallwe Joer. Et huet laang gedauert, mee d'Wuert ass iergendwéi awer gehale ginn, denken ech. An wéi gesot, 5 Joer laang, wou Splatoon hei um Channel leeft, 100 Part, also 100 Videoen am Ganzen hunn ech eng Kéier gezielt gehat. Eleng d'Doctor Expansion huet bal 500 Opriff gehat, reng lëtzebuergesche Kommentar, denken ech méi wéi méi wéi Succès, denken ech awer. Wierklech op déi Fro, ob ech mech mat domadder zefridde ginn, definitiv jep, maan ech. Och wann hie mech hei elo seet, Nö, du bass, du soll hien hei an Erënnerung halen, deen doten Agent. Ja. Plateau do an enger privater Lobby, mengs de no no 10 Auer nach, oder wéi ass dat ze verstoen? Ob ech dono nach vill maache weess ech net, ganz éierlech gesot. Well dat hei ass, och wann ech lo ze oft ofkrazen, ass schon net net ohne. Déi, an ganz éierlech gesot, déi zwee Levels virdrunner, iwwer déi Joer en Trauma dovunner hat an ech wäert deen och nach ëmmer hunn. An ech muss wierklech e Stream hei eranzéien, fir iwwerhaapt dee Schluss do vum éischte Level eng Kéier mol unzekucken, wéi dee iwwerhaapt ausgesinn huet, well dee war esou séier ëmgaangen. Muss ech mech mol mental, jo ech si waarm gespillt, also ech sinn waarm gespillt sinn ech, mee ech sinn awer och gläich platt gespillt, sot ech der éierlech. Nee, dir hutt äre Spaass, denken ech, esou schlecht den Owend ass dat hei net. Woubäi ech muss éierlech sinn, datt der einfach do net GG's den zweeten Level packt an einfach iech d'Fanger gegriff hutt, ass schonn Dat ass, dat ass, dat ass opgeschriwwen. Da kënnt eng Kéier, do kritt Der eng zrëck. Deen een oder aner Kill wäert ech mech revanchéieren, wat dat ugeet. Okay, do huet en déi Bomm elo geschoss. Ech hunn gesinn. Okay. Wisou kritt d'Cheryl elo der hei op den Deckel? Dat muss de mer erklären, Melvin. Wëlls de mat testen, ob du iwwerhaapt nach am Chat aktiv ass oder? Also ech géif net géint iech 3 spillen, well ech, et ass mer elo wéini schonn duergaang, wéi ech, ech mengen et war de Méinden, mat iech zwee an der géignerescher Ekipp hat. Dat war och schonn net grad angenehm. Eieieiei. Naja, wéi schon virdru ugedeit mat 500 Views oder sou, wann s dat wierklech héich rechens, also du hues pro pro Part soen ech awer op d'mannst quasi 10 Views gehat. Dat ass fir lëtzebuergesch Verhältnisser ass dat méi wéi gutt a méi wéi wéi dat wat ee sech am Fong dovunner erwaart huet. Zemools wann s de weess, Splatoon 2, also Splatoon Community hei am Land, ech géif soen, ganz krass gesot 40 Leit hunn d'Spill. Dovunner spillt d'Hallschent et ab und zu. Da vun den 20 spillen der 10 et och just ëmmer zu Release-Zäiten. Méchs der, géif ech soen, 10 Leit hei am Land, déi et am Fong op engem anstännegen Niveau spillen, am Sënn vun och ranked sech mat befaasst hunn. An do kanns de och scho rëm d'Hallschent ewechhuelen, 5, déi de Maximum vun de Rängen hunn hei am Land just. Ech géif soen, mech fannt der zot vun der néngter, zéngter oder eelefter Positioun och iergendzwou zréck. Wat awer och keng schlecht Leeschtung, denken ech, ass. Ausser ech muss géint de Melvin, wéi gesot, vun 8 Matchen hunn ech 7 mol géint dech misse spillen. Dat ass net amusant gewiescht, war vläit schonn e Virgeschmaach fir déi hei Aktioun, ech weess et net. Déi Waasserfläsche triggere mech, wat maan déi hei? Sou, dat war e bëssen Trash Talking. Ech probéiere lo eng Kéier méi méi seriö et vläit nach ze probéieren, eng Kéier déi drëtt Phas erëm ze erliewen zur Ofwiesslung, ne? Bon, mir haten eng Kéier déi véiert Phas konnten erliewen, wou ech absolut keng Anung hat, wat ech muss maachen. Dir sot zwar och méi méi Sputt, also manner, ech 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 dreemen net vun deene Robobombe, gell? Net vill Sputt dertëscht loossen, mee wéi solls de soen, eng Bomm brauch jo awer och gewëssen Unzuel vu Faarf. Esou séier sinn ech schon am Opfëllen. Kann nach vläit léieren, gesinn ech jo nach. Maache mer mol deen hei Trick, datt mer de ganz Zäit am Krees hei ronderëm dibberen. Ah, lo hu mer keng Faarf méi. An en ass erëm blo wéi ech weess net wat. Rëm lo schléit de Pilo sech erëm d'Hänn iwwer dem Kapp, wat fierft Dir dann net? Well ech sou brain afk mëttlerweil sinn an tëscht déi Tëschephasen am Fong notze fir eng Kéier Loft ze schnapen. Wow. Sou Pilo, kuck lo maan ech dat wat s de mer gesot hues, ech fierwen an dertëscht. Bréngt mer näischt, ech kréien déi drëtt Phas do net hin. Ech hu se eng Kéier krut an ni méi. Eng Robobomm ass mer schonn ze vill, awer net nach 4, 5 Stéck mateneen. Mee soit, ech hoffen awer dir hutt äre Spaass hei bei ärem verdickene Livestream, dee mer hei iech op d'Been gestallt hunn, och wann d'Qualitéit vum Bild vläit elo net déi bescht ass, mee et ass awer besser wéi näischt. Ech hätt et och vläit aneschters gemeet, mee dir wësst jo, et ass momentan net aneschters richteg dran. Soen och éierlech, si kee Kolleg momentan dovunner fir sech dann op aner Plaze selwer ze invitéieren, wann s de scho ëmmer gesot kriss, bëssen d'Kontakter reduzéieren an am Fong Gaming-Zeen misst jo dat gutt hikréie mat Discord an allen aneren Apps, wou s de matenee kanns kommunizéieren. Sou. Afierwen, afierwen, afierwen. Dass, also ech spillen dat do elo erëm am Online-Modus. Afierwen, afierwen, afierwen. Vill haut geléiert. Nach eng Kéier Merci un iech, datt der nach ëmmer matkommentéiert. Mech hei net. Moment, ech muss dat do mech kuerz hei erhuelen. Sou, datt der mat dobäi sidd, motivéiert mech och dat hei nach duerchzezéien. Nach eng Kéier Merci un déi Leit, déi, also dir hutt jo oft och an de Kommentar, dir hutt d'Videoen éischtens gekuckt, dann sinn nach eng Partie Leit ënnert iech, déi wëssen dat och, déi hunn ëmmer aktiv och Komment, also Kommentaren ënnert d'Video gepost. Dat ass am Fong och déi eenzeg Manéier, wou ech am Fong realiséieren, d'Leit kucken och d'Videoen. Dat anert ass leider mat ze passiv, mee dat ass de Problem hei am Land. Vill, grad och d'Gaming-Déngens, sëtzt just passiv do, kënnt iwwerhaapt keen Réckruff, näischt an dann doodle ech erëm. Da bauen hei awer eppes zesummen. Jo, ech mengen dee Sprong war wichteg. Also mëttlerweil ass et agreabel mat em ze spillen, awer ech si och wann ech zwar weess ech hunn net vill Chancen. Dat dot elo erëm. Ah, net agefierft, mee wéi gesot ech brauch déi Phase fir eng Kéier emol d'Hänn vum Controller kuerz halbwegs ze léisen. Dat ass mengen ech och mäin éischten Livestream am Fong, wann ech esou iwwerleeën, deen ech hei maachen. Ass se gutt, ass se schlecht, dat muss der mer herno soen. Kit, dir kënnt och eng Kéier soen, wat dir iwwerhaapt vun der Splatoon Community hei am Land, wat dir mengt. Ob meng Beschreiwung se zeréckspigelt oder ob der sot, déi ass nach méi schlecht oder nach méi besser. Dat ass eng kleng Nische, mee bon, et muss een och wierklech bedenken, d'Spill ass 5 Joer eréischt al, 5 bis 6. Déi ganz Geschicht vu Splatoon, Copolis a Compagnie. Also ech gi mäi Bescht fir dat eng Kéier iech off Kamera dann opzehuelen an online ze stellen. Ech weess net, ech misst den Owend eng Kéier mam Kapp fir dat Mauer dräimol rennen, datt dat nach eppes klappt. Oder ech déi, also ech hunn d'Donkey-Mask nach hei leien als quasi Glécksbrénger. Ech mengen, déi huet herno méi eng Glécksbrénger, Glécksbrénger, kann scho bal net méi schwätzen, Funktioun, wéi dat se wahrscheinlech unhunn. Souwisou wann s de mat den FP2-Masken oder wéi déi Schissi heescht geschwë kommen, dann däerfs déi do jo och leider net méi undinn. Das ass awer en neist Gimmick och hei, dass permanent déi DJ-Musek vum DJ Octario vun Splatoon 1 hues. Gott, do war ech e bëssen ze greedy. Kann ech erëm hei opheelen, merci. Ass bësse Master Niveau dat, also Master Challenge kéint ech och dat hei definéieren, nee den nei Level oder fannt der net? De Melvin schreift mer gläich, dat do ass der Pipifax. Awer näischt vum Caro an Cheryl héieren, ob si den neie Level scho gepackt hunn. Mech och nach interesséiert. Dat heescht mir elo 3 Leit déi gepackt hunn. Bonjour. Ah, 3 Leit hunn et gepackt? Ma nee, et war virdru d'Diskussioun, wien hei am Land iwwerhaapt gepackt hat. Ah sou, okay. Ech mengen, mir si bei 3 just bliwwen. Shibizora huet jo och nach net gepackt. Oder besser gesot och nach net, well ech déi och nach net gepackt hunn. So. Gi ass am gaangen e bësse ewechschmëlze mat 3 Stonnen Stream. Egal. Trash Talking à la Bandicoot muss och bësse sinn do. Cheryl net, okay. Grënne mam Cheryl eng Ekipp, just datt der Bescheed wësst. Wat ech giff, ech komme grad op der Idee mit de Level zu zu zwee mat also 2v2, dat wär zwar och eppes Hefteges. Ja, esou Koop-Modus an dem do Niveau, dat wär witzeg. Koop-Modus an den do hei Level, dat also do. Dat wär challenge-méisseg. Splatoon 3. Ja, ja, ja. Nee, ganz éierlech, do waars de mengt schon hei, mee ech hunn et och gesot, also ech maache mer e bësse Suerge fir Splatoon 3, de Story Mode, ech huet hei grad gesinn. Ah, mengs de se leeën eng Schëpp drobber vum Schwieregkeetsgrad oder wéi? Ech fäerte ganz, ja. An dat mécht mer Suerge wann s de wierklech awer vum, vun der Idee erausgees, du wëlls nei Leit fir d'Spill ugewannen, dass de wierklech just nach eng, eng, eng Hardcore-Community, nenn ech mol einfach eng Ja, ja. Standard. Ech weess et net, mécht mer Suerge wéi gesot, mee bon. Et gëtt bestëmmt op der Wii U schonn e Mod deen e bësse méi schwéiere Splatoon 1 opweises huet. Du has matkrut wat ech alles elo gesot hunn, de Stream geet bis 10 an och wann ech net giff packen, Jo. ech probéieren dat des Kéier eropzelueden nach als Yes. opzehuelen also. Ah, an dann waarde mer op den Abrëll, da sinn ech jo drun. Da kucke mer mol. Also dat kann ech och eng Kéier soen, du wäers en op dengem däitschen Channel wahrscheinlech jo da maachen, Mhm. oder? Ja. Genau dat. Ech mengen et huet och keen e Problem mat, wann s de déi ëmmer hei erashares. Yes, yes, dat kënnt dann alles mam Bot, gëtt dat Ja. an den Dénge geshared. Mee et reizt mech dee Level do och ze spillen, keng Ahnung. Nokucken ass schonn intensiv, mee ech géif scho gär probéieren wéi krass en ass. Also ech mengen et ass méi agreabel nozekucken wéi ze spillen, soen ech der ganz éierlech. Ah ja villäicht, mee vläicht och net. Also Féiwert een awer hefteg mat wann een nokuckt. Et wëll een Soe jo mer awer esou, dass een et packt, weess de. ech hunn e gewëssenen Haass an de Level, well ech einfach dovun ausgaang war, esou ech hunn déi 10 Level gepackt, merci fir d'Kucke, bis eng aner Kéier. An du koum déi Këscht do, dat Ja, dat huet mer kee gesot. dat war Dat ass zwar esou fies een, vun een Äerch alleguer, ne, also holy moly. Do huet e mech krut. Mee bon, ech spille jo awer nach ëmmer virun, och wann ech wahrscheinlech hei scheitere wäert, mee Ech mengen alleng fir déi 10 Levele gepackt ze hunn, do muss de mer e bësse vläit zoustëmmen, do kréien ech wahrscheinlech 4 mol en Nö geschriwwen. D'Cheryl muss och nach streamen. Ah sou. Nach awer war nach eng Kéier kuerz zu der deem Level hei. Ech fannen dat awer mega cool wann een sou e leschte secret ultra geheimt Easter Egg Level mécht. Dat ass ëmmer mega cool. Also unpredicted ass en och. Natierlech deet mer leed fir dech, dass du esou gespoilert gëss, mee ech wosst et och net. Jo, jo, dat ass bësse schued, mee jo, dat wosst halt keen, ne? Also du wäers nach genuch, ech hu keng Faarf, du wäers nach genuch Drama. dertëschent Drama hunn, gleef mer et. Et sinn net ouni Grond 39 Parts hei am. Ah, du has lo dem, Chat. du has d'Videoen net gesi vum Pilou, ne? Deen op Twitter Nee, déi eropgelueden hunn ech, déi hunn ech leider net gesinn. Ech wäert se herno emol ukucken. Huet dee vu mir esou hei Bah, Best of nee, gemeet oder nee, en huet halt mat der Sniper dee Ballon-Level gemeet an do si Ah puer Gott. Zeenen, uff. Also Respekt wann der dat hikritt, mee ech sinn net e Ball, also ech wollt elo soen e Ballon-Fan, e Sniper-Fan, dir wësst et. Also deen Dag wou mir eng Kéier Splatoon Competitive spillen an ech sinn de Sniper vun der Ekipp, dann ass eng schif gelaf. Jo, ja, am Dat Splatoon 1 hat mer jo e puer Rollen, do war ech och emmer e bëssen de Sniper oder den Daniel, deen Daniel war e wéi, bësse Schoss, ganz ja. liicht Schossmöde dranner, ja. Ech weess net wéi deen einze Party mat eis hat an hunn einfach Mee 3, 4 Leit da ech muss och geknëppt. soen, also keine Ahnung, Splatoon muss de mega kreativ si wat de Sniper ugeet, ne? An sou aner Shooter hues de jo meeschtens sou déck gutt Hideouts an sou, mee a Splatoon kanns de och Hideouts hunn, mee du muss mega kreativ sinn. Wann ee competitive Splatoon kuckt an et ass e Sniper am Team, ass wierklech mega interessant ze gesinn wou se sech verstoppen an wéi se sech ëm den Eck bewegen. Ech dreeme vun deene Bommeschlecht. Sorry fir dech ze ënnerbriechen, mee ech kréie sou den Haass op déi. Just saying, mee déi kann ech der aus Japan matbréngen. Kanns de eng Plastikbomm vun deenen an d'Kummer stellen. Also där kanns de e puer matbréngen, ech wäert awer wahrscheinlech eng futti maachen mat Foussballtrëppelen. Also wann wann ech nach mat iech Splatoon heiansdo owes gemittlech spillen an dir an dir spammt mech mat deene Bombe voll, ech Dat maan kléngt jetzt d'Switch och aus. Spam. Ech maan d'Switch aus, gell. Wann dir zu 3 oder 4 an der géignerescher Ekipp dat trappt, dat Rip. kënnt awer net gutt dinn. Ech hu lo, haut hunn ech mäin Trauma vun deene Seeler, Seelbunnen nennen ech mol einfach iech se, bewältegt. An elo kascht dat nächst hei Robobommen, meng ech, oder wéi heeschen se soss? Ech komm grad net op den Numm. Jo, se heesche Robobommen oder iergend sou eppes, Roboterbommen, keng Ahnung. Mee kuck dat u wéi d'Saphire mat einfach déi Memes mécht gell. Géif nach feelen dat en dat doten déi ganz Zäit mécht Eric. Hal op Mann, jo. Dat ass Dat wär ze fies Mann. Dat gëtt ons Splatoon 3 dann eraus oder wéi? Hei erëm dat do kanns keng zielen. Hunn ech krut? Ok ech krut en. Sou afierwen afierwen afierwen. Pilo Taktik Pilo Taktik Pilo Taktik. Ech waarden ëmmer drop dat de Mietsriichter kënnt a seet d'Partie ass ëm, du hues gewonn, du hues méi agefierft Bieren. Nice. Dat wär dat wär e gudde Finish. Mee bon, du gesäis jo. De Mietsriichter schléift awer leider op eisem Pausescreen. Ja. Ech hu virdrun iech si hei mäi Liewe gelallt, d'Splatoon Community hei am Land beschriwwen an ech hu kee Feedback krut. Iech si gefält mer dat grad sou. Ech hunn d'Leit nach gefrot wéi si déi lëtzebuergesch Community hei gesinn wat Splatoon ugeet. Ech hu kee keng Äntwert krut. Schonn dat genial. Déi Sau. Si ech ka wou se déi Boller esou effektiv och notzt. Dat war eng Waff déi als Update koum ass ne, déi Ulti. Ja. Ech hunn déi éierlech gesot nach ni gespillt. Ech krut se zwar scho puer mol an d'Fress, mee ech hunn se nach ni Ech hunn se gespillt. 13 probéiert. Mëttlerweil hunn ech méi den Hummer. Ah jo, den Hummer gëtt et och nach, Ech ja. hu schonn heiansdo e puer Leit, zemools Sniperen, déi erféieren ech heiansdo gutt domadder. Da kënnt op eng Kéier den Hummer esou entgéint geflunn an se si fort vu wäitem. Dat ass e bëssen eng Anti-Sniper-Ability. Also du schléits mam Hummer op de Sniper oder de Sniper op den Hummer? Ma nee, du kanns den Hummer, den Hummer kanns du jo nach ëmmer wechschéissen herno. Ah, okay. An ech zielen se ëmmer dann op Leit, déi einfach sou wäitem do stinn ze snipen, da sou puff, fort mat der. Bubbles war keen Update, Booyah Bomb an Ultra Stamp koum zousätzlech. Ah ok. Ja wéi gesot, ech hu méi Splatoon 1 gespillt an ech hunn och villes Also villes wat ech halt nach weess, weess ech halt duerch Splatoon 1 an net a Splatoon 2. Heiansdo wosst ech mol net, dass a Splatoon 2 esou eppes net méi existéiert oder esou. Muss een och soen, mir haten am Fong eis, wann s de TL kucks, Splatoon Competitive war am Fong Splatoon 1 eis Jo, jo. Highlight, déi Euroliga do. Ja, Splatoon DSL an esou, ne? DSL, déi mer do, déi sinn och jo all um Channel nach, déi Matcher. Mir hunn zwar och do all Weekend, all Kéiers Sonndes um 4 Traineréit gehat, wann de Match ugehaangen huet. Ok, mee herno war mer awer den 23. an Europa. Ja, dat war och, also. War nëmme well mer ëmmer derbäi woren. Ja, muss en och hikréien. Et ass just schued, dat muss ech soen, a Splatoon 2, se hunn am Fong och do wollte competitive trimmen, mee iergendwéi ass dat dann vun Nintendo erëm sou den Ja E-Sport. gutt, Nintendo, si kommen halt ëmmer mat dem Déngen, jo dir kënnt roueg maachen wéi der et wëllt, mee mir këmmeren eis net ëm den E-Sport. Kuckt datt eens gitt, ne? Jo, an am am worst case kriss de souguer däi Spill, jo, ewechgeholl, wéi dat mat Melee geschitt ass. Sou, drëtt Phas mol säit laangem. Nice, nice. Dat war lo d'Bubble Phas, ne? Lo kënnt déi Dat drëtt. war d'Bubble, Okay. Bubbles. Boah, hien ass gesprongen an huet nach eng Bomm op den Terrain geschmass. Ja. Ah, putain. A lo kommen der puer méi. Mat Ausnam vum Killer Whale Special, deen een am Chaos oder Order Splatfest. Wéi? Ech versti lo net de Kontext. Specials am 2 sinn all nei. Jo, nee, se sinn net onbedéngt nei, mee se sinn heavy gebalanced, gell? Also déi ganz Mechanics goufen et och am eent, mee am eent waren zum Beispill déi Killer, déi. Ech mengen dat ass dat wat s du mengs do, net Killer Whale, déi war sou busted an och also déi ass jo lo dee Feuerlöscher ginn ne an dann hues de halt den Raketenwerfer gehat, dee war och komplett insane. Ech weess net wat haut, ech mengen Jetpack ersetzt deen haut zu daags. Also wéi gesot déi ganz Mechanics sinn iwwerholl ginn, mee heavy gebalanced ginn. Also dat muss ech soen, Splatoon 1 war komplett busted. Also do kanns du nëmmen e puer Waffe spillen an dat war et. Splatoon 2 huet dat richteg gemet. Splatoon 2 huet d'Meta vun der 1 geholl a se komplett gebalanced. Dat ass dat, wat ech vum Competitive Splatoon 2 als absolut positiv empfonnt hunn. Wann s de Luna Blaster Splatoon 1 kucks, dat war einfach One Hit an Jo, tschüss. Jo, et, mee et war wéi gesot och déi ganz Ultis waren esou OP, esou gestéiert. An jo, Splatoon 2 huet et halt richteg gemaat. Si hunn wierklech den den Equiliber fonnt zwëschent jo useful an halt net ze staark. Jo dach, dach, also si si jo schonn dran, also et ass jo keng, et ass jo net wéi wann d'Specials aus Splatoon 2 komplett nei Mechanics sinn, bis op, jo ok, bis op d'Booyah Bomb an esou, mee den Jetpack huet jo am Fong genau dat nämmlecht wéi den den Ink, ah Ink Strike, nee dat Ink Strike ass nach eppes anescht gewiescht, dat ass jo haut déi déi Rakéit weess de. Also soe mer mol esou, wa Splatoon 1 e Balancing Update gehat hätt, dann hätten d'ganz Ultis aus dem éischten Deel, hätten se déi Eegeschaft krut, déi se am zweeten Deel halt abruecht hunn. Bis op déi ganz nei, ne, dat ass jo logesch. Ech hat elo net matkrutt wéi Phase 3, nee du waars nëmmen nach bis 2 komm ne? Bis, also ech war eng Kéier 3 erëm komm, mee se Rest en Pepperoni. So Phase 4 kréien ech leider net méi wéi et ausgesäit, do ass fir hie schonn ze mautschei. So der éierlech Konzentratioun ass bëssen RIP. Siess nach fir 30 Minutten. Vläicht gëtt et jo nach en Happy Ending. Na. Ah, bass du nach net déi Bomm ech nach kritt, gell? Sou äh, nerveg. Se scho sou sou mëll am Kapp, ech kann mech mol net méi richteg opreegen am Moment. Ech hu mech scho sou dru gewinnt. Gëss hei einfach zerstéiert, méi ass dat net. Ech kann domadder liewen, souwäit ass et schonn. A wou ass den, ween hat et probéiert? Muss schon eng Kéier zeréck scrollen. Wien hat gepackt? Pilo hat et gespillt oder? Melvin mengen ech, ne? Melvin. Pilo huet eng Kéier gepackt. Ech mengen dat ass em duer gaangen esou wéi ech dee Saz. Mee de Melvin huet elo nach eng Kéier gespillt oder? Fir d'drëtt oder fir véiert huet deen elo gepackt. Nom zéngte Versuch. Nice. Ah nom zéngte Versuch? Uff. Ja. Ok, mee trotzdem nice. Ech wëll net dës Versich ech hei grad maachen, also ech wäert awer schonn 20 op d'mannst hunn. Kéint dat meng Versich och no 3 Sekonnen 90 scho fäerdeg sinn, mee mee soit. Hei muss ech zwar soen, hu se awer gutt gemeet, datt do elo net permanent, datt s de muss deng Points benotzen, deng Checkpoints, datt s de hei och einfach kanns eragoen ouni eppes ze bezuelen oder sou, also. Du kanns och einfach Salmon Run mat den Leit zocken, schreiwen se grad. Bass Yes. invitéiert. Maache mer, kënne mer maachen, mee dat man, wéi soll ech soen, ier dat mat probéiert, wann ech lo online gi mat der Ah sou, jo, dat ass, jo, Switch. also Leute, dat ass vläicht de Moment bëssen oneegen, well. Ech sinn momentan deen deen streamt ne an de Ben weist mer nëmme säi Footage. Problem ass wa lo méi Leit am Call sinn oder hien online spillt dann hu mir direkt e Problem mat der Bitrate. Si ass jo lo schonn net lo optimal mee da kennt ee wéinstens nach eppes. Ech giff no 10 kommen ech an den Discord Call an da kann nach bessen eng Stënnchen, ass sinn zwar am March, mä dann dat huet nach méi Spaass dofir mir Trash Talking do ze lafen. Du kanns laachen, Erik, et ass awer esou. Also eng Fro un alleguer déi déi halt aktiv Splatoon spillen, beim Salmon Run, hunn sech do mëttlerweil déi ganz Items déi ee konnt kréien widderholl oder ass do wierklech all Mount eppes Neies komm? Et gouf jo ëmmer zum Schluss vum Mount konnt ee jo ëmmer esou en T-Shirt oder esou eppes kréien oder eng Box oder iergend esou eppes war et. D'Uniformen eng Zäitchen oder esou. Mee dat war jo alles ëmmer limitéiert op ee Mount an Kann ech si der äntweren, mee ech mengen dass, also et kommen keng nei Saachen, mee et ass ëmmer eng gewëss Rotatioun. Ah, et ass eng Rotatioun dran, ok. Dat heescht wann een mol een Salmon verpasst huet, dann huet en net onbedéngt all Item verpasst. Ok. Ech hat eng scho mell vum Pilo eng Kéier d'Lëscht krut. Ah, et ginn dann och, ah ok, et gi limitéiert Saachen, ok. Also et ass bekannt wat alles gëtt, ass alt just an engem gewësse Rotation wou se erauskommen. Mee random oder weess een zum Beispill wat am Februar fir en Item kënnt an dann, keng Ech Ahnung, menge random. März? Ah et ass random, ok. Ech mengen am Dag selwer kënnen och heiansdo verschidden Items kommen, hunn ech elo mol d'Impressioun. Ah ok, jo wéi gesot ech weess et leider net, ech hu guer keng Ahnung. Ech weess just dass een eng gewëss Zäit hat fir dann déi an dat Kleedungsstéck fräizeschalten. An dann war dem nächste Mount halt erëm en anert Stéck do. Ja, Splatoon 2 huet mech leider multiplayer-méisseg net sou gefesselt. Dat, grad d'Modien sinn halt wierklech net meng gewiescht. Also dee Kalmblitz ass zwar witzeg, mee ech kann deen halt zum Beispill elo net grinden bis zum geht nicht mehr. Hues gesi wéi blo hie erëm war, gell? Ja, Ech ja. kréien mech. An am, jo, am gärsten hunn ech halt och ëmmer Tower Control. Tower Control hat ech am Ufank gehaasst, also a Splatoon 1. Dunn hunn ech de Modus awer liben geléiert, soe mer mol sou. Splat Zones war ëmmer gäil. Ähm, a wat war dat anert scho méi? Ähm. Ah jo, den, nee, wat war scho méi, den Goldfësch, dee gouf et nach net am eent, oder? Rainmaker gouf et. Rainmaker, ah dach, gouf et schonn, jo, jo. Ass just Jo. halt och lo e bëssen anescht, ne, jo, stëmmt. Méi spéit War och erakomm, OP. ne? Jo, koum méi spéit a Splatoon 1 dran, mee jo, deemools war d'Waff halt och komplett OP, lo ass se jo bëssen besser, mengen ech. Schmäisst ee jo elo iergendwéi an engem Wénkel iergendeng Bomm oder sou, keng Ahnung. A wat halt mega schued ass, ass halt déi Rotatioun halt, wou ee sech andauernd muss upassen un déi eenzel Modussen. Dat ass bësse schued. Hei déi déi Szene ass e bëssen down an. Oh jo, dat ass lo Phas wéivill gewiescht? Dat ass déi zweet elo déi eréischt erëm kënnt. Ah lo kënnt de Bubble, okay. Alleng fir en do ze killen, deemol dat ass net normal. Dat ass. Och hei elo erëm, en ass scho blo, méi blo kriss de bal net. Boah, ech krut en. Drëtt Phas, no laangem Nice, erëm. let's go, let's go. Scheiss. Mee ech mess an der drëtter Phas nëmmen déi Hénger do. Déi Bommen, ja. Wéi du dat sees, Dat heescht, dat nëmmen. ass seng, also jo, mee dat ass seng Ulti, ne? Ja. Okay. Ja, nëmmen. Oh, et si jo Ja, nëmme Bommen. gesäis de dat grad, wat Mhm, leeft? mhm. Ech lafen hei just fort, méi ass dat do net. Ech hu keng Äntwert do richteg drop, dat ass de Problem. Déi lafe mer einfach iwwer déi ganz Map hannendrun no. Du kriss äis elo déi véiert Phas no Ah, laangem, nice, Eric. okay, let's go. Oh, komm schon. Wat kënnt elo iwwerhaapt? Also wéi eng Ulti kënnt elo? Splashdown ass jo déi fënneft, ne? Hei ass elo, du gesäis wat en duerwe mécht. Ah, elo ass en op där Plattform do. Ja. Ah lol, muss du hien elo vun der Plattform ofschéissen? Yeah, yeah. Boah, iwwerdreif halt An, komplett. an Zitat Melvin, dat ass déi einfachst. An ech soen einfach just, what? Äh, wat schreifs de elo nach? Äh, Phasen der Schwierigkeit, Schwierigkeet no vun einfach bis heavy. Véiert Phas Rakéiten, éischt Phas Inkjet, zweet Phas Bubbles. Ah, Bubbles fënns de zimmlech schwéier, okay. Ech géif soen, dass Bubbles lo net sou schlëmm ass, mä keng Ahnung, ech kennen d'Bubbles vläicht net genuch. Sech hun hei am mannsten Experienz, dat ass de Punkt. Mee hie schmäisst ëmmer nëmmen déi Rakéiten do op dech, ne? Ja, nëmmen. Hal op Dann, domat, ja, Eric. deet mer leed, deet mer leed. Dat geet mer masseg duer. An dann nach de Roboter-Déngens dertëscht, deen dech och nach eng Kéier Den triggert. Autobomb Rush ass awer fir och fir de Melvin den absolut schwéiersten. Okay. Den drëtte mengt hien, oder Ja, wat? ja, den drëtten, den drëtten. Wou ech am meeschte Problemer. Okay, da Ja. fillen ech mech bëssen, bësse besser elo den Owend. Laut him bass du lo an der einfachster Phase an dono kriss de déi zweetschwéierst. Dann häss du et gepackt. Esou gutt schwätzt, ech hunn hei keng Äntwert drop, dat ass de Problem. Ech sinn ëmmer am gaang hei anzehielen, anzehielen an. Kanns de keen Dräieck op hien gehäien? Ah, zweemol hannerteneen, soss regeneréiert en. Ah, fuck it. Scheisse. Ech kommen do, ech kréie keng zweet eropgeschoss, dat ass de Problem. Da schéisst hien eng Robobomm schonn op mech erëm an, mee bon, du hues se elo wéinstens eng Kéier gesinn. Ja. Déi fënneft, ech kréien déi Okay, véiert déi net. ass zwar mega onfair, gell? Also, dat ass jo schonn net méi PvP, ne? Hie fënnt se vläit einfach, de Melvin, mee ech, ech kréien do net vill eropgeschoss, dat ass säi Problem. Iwwerlief, iwwerliewenstechnesch ass et méiglech, laang do ze packen, mä kréien keng zwou Bomme mateneen do eropgeschoss, dat stierft. Mä bon, et war elo e klenge Succès awer erëm no enger laanger Zäit mol eng Kéier déi véiert Phas wéinstens eng Kéier kuerz erlieft ze hunn. Ech mengen, 4 vu 5 Phasen ze gesinn, fir dat Ja. ech haut déi éischt Kéier vun deem, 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 deem Knascht hei héieren hunn a gesinn hunn. Ech, Melvin kann et mer schreiwen, ech mengen awer net, datt hien och an, an eng, innerhalb vun enger Stonn den Buttek gepackt hat, datt e méi laang dru geknat huet, engem Dag vläit och. Bon, hien hat, ech mengen, en hat gesot, en hat 24 Stonnen, 26 Stonnen um Stéck duerchgespillt, dat sinn ech éischt in Erënnerung. Ech verstinn net, wéi d'Leit dat hikréien, einfach 24 Stonne duerchzéien an dann et och nach packen. Ech kréien et net hin, dofir. Ech kennen och sou puer Leit, déi dat a Rocket League maachen an ech verstinn net, wéi déi dat maachen. Déi soen dann einfach, jo, ech spillen elo weider, bis datt ech dee Rang erreecht hunn. Da sëtzen se 24 Stonnen do drunner an dann hunn se awer schlussendlech och dee Rang erreecht oder dat Zil oder wat se wollte maachen. Absolut gestéiert. Ja, bon, Am ech, positive Sënn, ne? Also. ja. Dat ass eng Konditioun, ech hunn déi Charts vläicht eng, also wat ech ëmmer hikrut hu war Mario Striker Charge, deen ech dann och sou dee, ech hu bal 24 Stonnen um Stéck dann, do war jo déi Ranking ze Ja, spillen, ja. Strike of the Day oder sou, dat hunn ech och Zäit gepackt, mee ech soen der wierklech, ech war mautsch déi Mhm. Deeg do. Ech hunn et heiansdo wocheweis da probéiert ze maachen, also sou. Am Wocheranking hunn ech et och gepackt gehat fir an den Top 10 ze bleiwen. Tank, d'véiert Phas, Tank voll, Bomme ragehäien, bësse fierwen an Tank opfëllen, bis nees eng Bomm huet. Et ass méiglech déi ganz Expansion an engem Dag duerchzespillen. 12 Stonnen um Stéck Octo Expansion gespillt, dovun circa eng Stonn deen dote Boss. Wow. Mä wann dir mer sot dass, waart mol, du hues d'ganz Nuecht gespillt, vun 19 Auer bis 7 Auer moies? Ah, mol kucken, vläicht maan ech halt dorauser en 12 Stonne Stream, wee Ëm weess. Gottes Wëllen, ëm Gottes Wëllen. Mee vun deem Boss do hunn ech Angscht. Well dee kënnt jo dann, wann alles duerch ass, also wann de Kapp richteg duerch de Mixer gaang ass. Wuertwiertlech, du, du laachs, mee an dem, an der Story geet mat huet de Mixeeg si eng Bedeitung. Dat dat hues de elo ganz gutt gesot, Oh nee, wierklech? Ja. Deemools hat ech nach Sticks only gespillt. Ah, du has och eng Zäitchen ouni, wéi, du has eng Zäitchen ouni Bewegungssteuerung gespillt? Ah, okay. 700 Stonne Sticks only. Ah, cool. Ech hu jo Rocket League 400 Stonne Keyboard Maus gehat, ier ech op Controller gewiesselt sinn. Mee jo, Splatoon hunn ech vun Ufank u mat Beweegungssteierung gespillt, awer och nëmmen, well mech iergend e Zelda-Deel, ech weess net ween et wor, mee iergend e Zelda-Deel huet konnt een dat net ëmstellen a wann een et gemeet huet, et wor mega ätzend mam Bouschéissen an doduerch. Dat do gesinn ech, ech hu mol duerch déi Bubble méi gesinn wou ech stoung. Ja, ech hu gesinn. Elo sinn der 900 Stonne mat Motion dobäi komm, nice. 16.000 Stonne Splatoon. Nice. Ech mengen bei mir steet nach ëmmer 125 oder sou maximal, wann net 80, keng Ahnung. Oh. Ach Mann. Ech hu meng Dailies an Animal Crossing vergiess. Kanns du elo no der 10 Auer nach maachen. Jo, maan ech och. Ja 110 Stonnen hunn ech Splatoon 2 gespillt. Gesäis de wéivill ech der hunn bei mir? Äh jo ech kann eng Kéier kucken. Boah, et si jo elo 4 nach erëm bäikomm haut den Owend. Äh. Do bass de. Du hues 500, äh, 475 Stonnen. Oder méi halt. Mee ech gesi grad 785 Stonnen Animal Crossing. Mhm. Ech hu 550. 450. Boah, ech meng Minecraft misst ech 1000 geknackt hunn, War ne? dat net Twilight Princess? Jo, wahrscheinlech Twilight Princess vun der Wii U. Moment, nee, dat mécht kee Sënn. Splatoon koum dach als Launch-Titel, oder? An Twilight Princess koum relativ spéit, oder net? Ah, ech weess et net méi, mee et ka sinn, datt et Twilight Princess war. Datt deen einfach ka Bomme schéissen an nach mech kann normal ofkrazen, do sinn ech, dat ass too much, gell. Dat hei gesäis, datt dat e Boss, also Master Level am Fong ass dann. Master Hidden Level oder. Hidden Master, keng Ahnung, du weess wat ech wëll soen. Ja, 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 ja. Äh, Maan ech mer Suerge fir Splatoon 3. Ech widderhuelen dat nach eng Kéier. Ganz grouss Suergen. Jo, an dann nach eng Kéier, ähm, äh, wéini kënnt elo de Super Mario Bros. 3D World do elo raus? Also jiddereen deen deen nach net gespillt huet, spillt den op 100 Prozent a dann spillt mol dee leschte Level. Dat ass Péng. Oder Toad's Treasure Tracker, genau sou schlëmm. Ah. Ass och eppes op enger To-Do-Lëscht, dat wäert ech och ni hikréien, also. Ech och net, ech hunn, ech hunn, ech packen et net, well dat geet einfach ze laang, weess de. Dat ass einfach ze krass. Ech soen der éierlech, ech si méi optimistesch, ech packen et hei enges Daags eng Kéier do zwou Bommen eropzeschéissen, wéi Ja, Treasure Tracker. menger Meenung no genau dat gläicht. Ech géif dat och hei och éischter packe wéi Treasure Tracker, déi Pyramid do. Oh, déi Sau stellt sech hannert d'Bomm an da schéisst se op mech. Zwieleften zweete kënnt den neien 3D Mario raus. Ah ok. Jo ech iwwerleen nach ëmmer op ech mer e kafe soll wéinst dem Bowser Fury Mode, mee de Problem ass ech weess net genau wat et ass an ech wëll mech awer och net spoilere loossen duerch Trailere vun Nintendo. Well ech hunn vum vun Twitter hunn ech schonn matkrut dass iergendwéi anscheinend schonn Final Bosser geleakt gi sinn an dem Trailer oder sou. Wat bëssen déck schued ass, keng Ahnung. Déi drëtt Phas no laangem. Nice. Ech weess net, keefs du der et oder hues de en spoilerfräie Resumé vu wat genau Furry Mode ass? Ah, déi Drecksbommen. Aua. Ech kréien et net méi hin, déi véierten Déngen ze spillen. Zweemol Level 4 hikru, also 4 vu 5 ze packen, ass denken ech emmer schonn e Succès in der Hand gewiescht. Ja, do muss ee mengen ech erëm eng eng Nuecht driwwer schlofen an dann ass ee rëm fit. Ja, net nëmmen eng Nuecht. Schlof dat Hm, domols leider schlecht erklären ouni ze spoileren. Ja, okay, mee et sinn, wann ech dann d'Reviews gesinn, déi relativ gutt sinn. Oh, mäin, de Stream ass grad e bësse laggy. Scheisse, geet erëm. Äh, jo, also wéi gesot, wann ech Positives vum Spill héieren, kafen ech mer et. A wann net, dann halt net. Ass e Spill wou se soen, ech éierlech soen, ech passen zwar do. Jo, bah ech sinn och kee Fan dovun wat een aus dem Spill gemeet huet, mee wann een et gespillt huet an et akzeptéiert wéi et ass, dann hat een awer säi Spaass, soe mer mol sou. Du laachs, mee ech hu Color Splash nach ëmmer hei verpaakt leien. Ech si guer nach ni dozou komm dat emol unzespillen de Moment. Origami King oder Color Splash? Color Splash, den Also fir Origami d'Wii U. King. Mee wat wéi huet deen nei elo Den geheescht? nei ass, den neien ass Origami King. Voilà, den hunn ech deemol nach net gespillt. Ah, okay. Ech hunn Ja, hat mer den, ähm, also Color Splash war mega geil. D'Leit ja, si den jo hat ëmmer sou, äh, déck Schäiss an sou, mee Color Splash hunn ech déck gutt fonnt. Mee ech muss soen, Origami King zitt sech einfach vill ze laang am Ufank. Du kämpfs 20 mol géint genau dat nämmlecht an Tutorial iwwer Tutorial. Ech hunn en ni fäerdeg gespillt, leider. Obwuel en anscheinend soll gutt sinn, ne? Also sou ass et net. Mee wéi gesot, allgemeng spillen ech Release-Spiller halt meeschtens vill méi spéit, nodeems se erauskomm sinn. Sou un Release sech direkt do ze hetzen, hm, keng Ahnung, seet mer iergendwéi näischt. Och Cyberpunk zum Beispill, nach guer net ugepaakt, brennt och net, spillen ech warscheinlech réischt an zwee Joer. Oder wéi d'Doctor Expansion zum Beispill, déi ech jo anscheinend lo spillen, no 3 Joer. Do ass se relativ schnell gestuerwen. Mhm. Dat war d'Bubble-Phas, oder? Nee, déi éischt. Ah, déi éischt, Do okay. kënnt d'Bubble-Phas. An ech stierwen all Kéiers do just un den Robobommen, net un de Bubble selwer. Dat ass dat Schlëmmst. Giff jo verstoen wann en eng Ability hätt, mee awer dann nach Robo plus do dann erëm dobäi, déi Combo déi ass Ech froe mech wa wa ganz kleng Kanner dat géint deen hei spillen, déi wäerte jo komplett ragen. Nee éierlech. Ja ja nee dach dat giff mech zwar och Gär interesséieren. gesinn, gëss du Denkt un déi Kanner, déi haten der jo op der LGX do voll déi Jonk. Ja, Wéi hunn déi ja. gespillt? Ganz éierlech, ech hätt déi gär gesinn. Ma nächst op der LGX Challenge den do Boss besiegen. Da kriss du op dat RCL schwätzen, da kriss den Auto, kanns mat Genau, Auto kriss den Auto, kriss den Tesla geschenkt. Nee, mee wéi soll do geheescht den dat Anna oder den aner wéi geheescht? Waren 3 Jonker dobäi. Ja, ja. Dat, déi hunn herno de Level hei gepackt an sou nach sou wat de Gysi, gell? Kann ech Äh, mer beim beschte Wëllen net virstellen. ah, okay, jo, mir wëssen net, ob se et gemat hunn, ja, okay. Esou wéi déi heiansdo gespillt hunn, mussen se bal och d'Expansion och domadder Experienz gesammelt hunn. Mhm. Mee et ass jo och e Spill, ech mengen et ass ab 6 fräiginn. Jo, jo, mee ech mengen d'Doctor Expansion ass jo express méi schwéier gemeet gi well d'Community et wollt, ne? Oder hunn se déi ab 12 réischt gemeet, dat weess ech emol Ech kann dat net. enker nosichen. Ech giff do gär ganz Jonke gesinn hei dat Spill. Fun Fact, nämlech d'Doctor Expansion gëtt oft als eenzel Spill iwwerall ugewisen. Ja? Jo, och op Youtube hei, ech hu lo als Spill net Splatoon 2 mee Octo Expansion, also Splatoon 2 Octo Expansion. Ah, war dat komesch Release-Taktik erëm vun Nintendo. Hues de dat do erëm gesi wéi schön dat Bomme geflücht sinn? Ah, deen ass erëm sou blö, blo, ech kéint katzen. Scho méi blo wéi ech hei. Dee bleu. Ech hunn de Franséisch hallef hei ze ganz schlecht. Äh, nach 3 Minutte Kanner. Dir Dammen an dir Hären, also ech hoffen dir hat Spaass mol 4 Stonnen hei mir nozekucken. Et huet zwar laang gedauert bis mer dee Livestream hei konnten Been stellen, hat jo awer och seng Grënn. Soen ech awer dat hei, ech haassen iech, datt dir mir dat net gesot hutt, dat hei nach sou eng eng hidden Master Challenge. Se ass awer relativ gutt ukomm, also si huet. Aach ech hunn déi Bomm net gesinn. Wéi se ass gutt ukomm mengs de Ma Taille? wat d'Bewertungen ugeet. Also se ass gutt ukomm, den Chat war op Dauer aktiv, ech mengen. Jo jo nee mee den Modus selwer, also ech kucke lo bessen d'Facts sou, also si huet sou am Duerchschnëtt 90 Prozent Ech hat elo krut. gemengt du giss rtl eise kucken, rip me. Bah do steet och gutt ukomm sinn, well keng Ahnung 42 Aufrufe, 7 Zuschauer déi de Moment nach nokucken. Muer geet et weiter. Ah, kuck den Chat entscheet souguer wéini et weiter geet. Ouni mat mir Récksproch geholl ze hunn. Ah, hunn ech keng Faarf méi. Nee, et wär mir duergaangen, wann en einfach gesot hätt, hei passt op, no deenen zwee Level geet nach riicht virun. Well Dir hutt mech sou getriggert domat. Ech hunn elo den hei Problem, ech hunn d'Freed, dat ech déi zwee Levels gepackt hunn, déi ass fort, déi gëtt et net méi. Lo sëtzen ech do erëm, putain, ech hunn Splatoon jo nach ëmmer net fäerdeg, well ech dee Level hei net hunn. Ech war och virdru sou, sou ok easy, nice an enger gudder Zäit de Stream hannert sech bruecht, da bass de bei de Spind gerannt an ech war och nach sou ok déck gäil, wat gëtt lo an dann zack, boom. Awer muss jo e bësse Spaass fir iech och do sinn. Ech menge Bestrofung fir mech, dat ech elo iwwert e Joer nach domat gewaart hunn. Sou, leschte Versuch, denken ech, Eric, dann ass. Ja, et ass 10 Auer. Ja. Mee bon, wéi gesot, nach eng Kéier Merci och un Iech. Dir hutt jo laang hei mat nogekuckt. Dir hutt dat jo och gefeiert, dat ech dat annoncéiert hunn. E gelongenen Owend, och wa mer dat hei elo net ganz zum Schluss packen. Mee ech mengen, déi meescht heibanne si sech awer och eens, dass ee Level, deen huet et a sech. Ech hätt sou gär hir Gesiichter gesinn, nodeems de den zweete Level gepackt has. Ech hu mäin eegent Gesiicht konnten. Hinne war jo, jidderengem am Chat war jo anscheinend bewosst, wat geschitt. Sou. Eppes de Mensch haut spillt schon aus. Tobi ass So, op. Pause. Mojo. Ech ginn elo hei nach bei den Hauptbahnhof a kuck mer nach eng Kéier un, wann een eng Këscht do opmécht, wéi dat dann ausges-, also. Mhm. Hei, ech sti virun engem fucking Spind. Do ass eppes dran, huelen ech un, dat s de herno gewënns. Ja, An dat ma sinn. et ass genau dat, wat do läit, wat s de herno kriss. Ass dat sou en. Ohrring oder sou eppes? Ja, Do dat säit geet an déi Richtung. Dat ass am Fong en, also sou en, eng Hoerclips. En Hoerclips, okay. Ja. Am Automat kanns de Punkten antauschen. Ah, ah lol, okay. A firwat? Ha ha ha. So. Äh, so, merci Melvin, ech hunn elo. So, an Eric kann och laachen. Ech hun lo geduecht du kéints do déck gäile Stuff kafen, Kleeder oder sou. Kriss einfach sou eng Gamble déi geet dunn egal, zack bumm 4000 Mënz. Weess de wat ech gehofft hätt? Ech hätt einfach dee Buttek do mol elo mat Mënz kënne fräispillen, ganz éierlech. Mee bon, dee, dee klenge Meme hei zum Schluss, dat, dat, dat gënnen ech dem Melvin an gënnen ech jiddwerengem. Als Schlusswuert probéieren ech eppes ze formuléieren. Ech hoffen der hat Spaass awer elo 4 Stonne laang hei mir nozekucken. Ech hunn d'Stëmmung awer nach bëssen oprecht erhale kënnen, och wann ech Momenter hat, wou ech verzweifelt war. Mee bon, Fakt ass, ech hunn déi zwee Level ni krut, déi ech ugedeit hat haut ze packen. Fakt ass, si huet mech verarscht am Sënn vun, déi huet mer net Bescheed gesot, datt hei esou eng blöd Këscht opgeet. Éierlech, dat, dat, dat triggert mech, gell. De Spind kënnt als Emote an den Discord-Chat. Kuck, dat Ech kéint do eraginn an d'Dier kéint zougoen, dat wär esou e gudde Schluss. Mee jo, et kënnt Iech dann eng Kéier, muer gleef ech zéischter net, well muer hu mer nach vill ze dinn an der Orga, mengen ech. Dir wësst jo, de Méinden ass 14 Joer rtl och um Programm. Yes. Pour le reste, ech hoffen, Dir hat Spaass, wéi gesot. Eng Kéier och Merci un den Eric, datt e mer 4 Stonne laang hei seng Internetverbindung zur Verfügung gestallt huet, fir Alles op YouTube gutt, ze yes. streamen. Jo, ma ech hoffen, datt d'Leit qualitéitsméisseg lo net ze vill Problemer haten. Natierlech, déi zwee méi schnell Leveren, Levelen waren e bësse méi vläicht weird, mee et ass awer relativ gutt gaang, I guess. Grad wann de Ben sech halt wéineg beweegt, ass d'Spill relativ stabil. Mee et huet sech och kee beschwéiert, also vun dohier ginn ech dovun aus, dass dat elo och kee gréissere Problem wor. Et wor déi bescht Alternativ, déi mer haten, och elo wéinst der Coronakris souwisou. Jo. Denken dat ass alles gesot vu vu menger Säit mol aus. Ech menge vu mir och. Also de 40. Part gëtt et hei eng Kéier, wann ech den do e Level gepackt hunn an ech hoffen dann ass awer Schluss mat der Octo Am Expansion. Ufank war e bësse blurry. Jo, wéi gesot, wann s, also wann de Ben elo zum Beispill Mario Kart géif spillen, dat wär komplett verpixelt, wat komplett normal ass. Discord kann halt och net a sou enger héijer Déngens streamen, mee ech denken mir kruten dat gutt geregelt sou. War mol eppes méi spezielles. Mäin éischte Livestream. War, jo genau. Et huet kee ronderëm gehatet am Chat, sou dat et awer ok war. Jo, nee, also dach, ech denken och, dass et gutt Ech hoffen dir sidd awer e bëssen zefridden dat mer wéinstens zwee Troll Levels do gepackt hunn an vun deem hei schwätzen ech net méi, deet mer leed. Gëtt et Kuch, freet den Melvin. Gëtt geschwë Kuch an däi Gesiicht, falls mer dat hei net virgewarnt hues, gell? Ganz éierlech gesot, dir, dir, dir Fatzerten, déi der all sidd. Schreift halt nom zweeten Dingens einfach carrément näischt, 6, 8 Mann hei. Rip. Rip. An ech mengen, et geet elo duer, Eric, mir cutten nëmmen. Yes, ok, ma dann eng gutt Nuecht un alleguer. Vläicht sinn der jo nach puer elo am Call, mol kucken. A bis demnächst dann. Tschüss. Bis dann.